Holong pe roha na mardunia, holong pe roha tu daganak niba, di sada maso nangkan marsarak, harto na bolak marlimpah ruah, sudena i baya pasti do tinggal. Harto na bolak marlimpah ruah, sudena i baya pasti do tinggal. Ulang kita lalap na mardunia, marima hita kojar akhirat. Ulang kita lalap na mardunia, marima hita kojar akhirat. Anggo dung lalu tu liang lahat, iba ditinggalkon alak na bahat. Anggo dung lalu tu liang lahat, iba ditinggalkon alak na bahat. Di liang lahat sangat do ngalina, roha mabiar dohot manyosal. Di liang lahat sangat do ngalina, roha mabiar dohot manyosal. Andai na bisa mulak tu dunia, pasti do hita taubat nasuha. Andai na bisa mulak tu dunia, pasti do hita taubat nasuha, pasti do hita taubat nasuha. Baen harani sakali ma i umak na mangoluhon. Maka satiop marbuat dosa ita, ulang lupa tubat tu Allah Ta'ala. Ita akui do, ita rasoi do na mangoluhon na bahatan dosanta, na bahatan kasalahanta, na bahatan kasilapanta, terutama na mangobankon parentah ni Allah Ta'ala on. Namun ita por rohanta bahagia dunia akhirat, maka ulang lupa ita baca istighfar, mangido ampun tu Allah satiop abis sumbayang pinomat tolu noli. Anggo dapot istighfar niajarkon ni mandiang buya i ma najolo ngon maga. Aha, sayyidul istighfar, pala ibaca manyogot, mate iba sebelum terbenam mataniari, lidang tu sarugo. Ibaca magorib sebelum terbit mataniari, lidang tu sarugo. Dia ma i, nang iapil muyu i. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi, faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Dapot dope umak? Dapot. Anggo dapot na inan, on ma sadeges-deges ni istighfar, ima sidokon sayyidul istighfar, penghulu ni segala istighfar, on ma istighfar na paling deges ita amalkon, insya Allah iampunhon Tuhan dosa niba. Pala nga dapot istighfar na biaso i. Namun na terakhir do ma umak. Salolot ni na mangolu, ujung-ujungna muli mate. Sebelum parjolo ita tu hadirat ni Tuhan, na mangolu on ita pature ma dirinta. Harani aha? Pala manangkok tu roburan, tarida ma Gunung Sodik Marapi, pala dung lalu tu kuburan an, baru taraso milas ni api. Dompak so itutung kita. Maua ma, mangido tu Tuhan, pala na mulak kita ngon ginjang dunia on, mate mariman ma nian sugari, di bagasan husnul khotimah. Pandokon ni Imam Abdullah Al-Haddad, pangarang ni Rotibul Haddad, sada ulama ngon negeri Yaman, aha ma ning beliau. Ise alak na mangamalkon istighfar, tapi istighfarna na onan do. Habis sumbayang magorib, aha, ibaca ia istighfar, dung habis sumbayang magorib, opat noli, itotopi ia selama hidup nia, mate ia tongkin nai, mate nai husnul khotimah di bagasan iman. Aha do husnul khotimah i, lidang ibaen Allah Ta'ala tu sarugoan, dot isambut para malaikat dot para bidadari. Aha ma istighfarna, tangion, hape inang, kaluarkon mulak hape nai. Nda sompat manulis on. Apalagi manulis pe naron, len 10.000. Bo. Te tukang tulis, soni do ba. Tangion. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Al-hayyul qayyum, allazi la yamut, wa atubu ilaih. Rabbighfirli wa liwalidayya. On ma istighfarna ayah dohot umak, pala ibaca opat noli abis sumbayang magorib, mate iba tongkin nai, insya Allah, baen na so tola do manjamin, Allah ma ia na bisa manjamin, maka alak nai insya Allah mate i bagasan iman dot husnul khotimah, pandokon ni Said Alawi, pandokon ni Said Abdullah, pandokon ni Imam Abdullah Al-Haddad. Jadi on ma da, mudah-mudahan pala na por do rohanta ita amalkon, pala nga dapot ipatuliskon pe jadi rohanta i badongan marjanji sada ma na tartulis au. Pala get ipafotokopion, salah satu sanga ise ma ipafotokopion di kampungta on. Tile, pala get, pala nangkinan i get manangion do, ma irekam ni borunta ma ison do, bujing-bujing, mudah-mudahan madong ma di hape ni alai. Kan i mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Italpok umak bulung ni podom-podom, na italpok di tonga ni ari. Ulang jolo get modom naron manetek i jurbari. Saulak nai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafal anama bi sahibil maqamil a'la wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa syarafan wa fadla. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidiki wal wafa, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salatan. Wa qala Sayyidina Ali karramallahu wajhah, man azzama maulidan nabi la yakhruju minad dunya illa bil iman. Wa qala Ibnu Ruslan, wa khassa min bainihim Muhammada, falaisa ba'dahu nabiyyun abada. Wa khassa min bainihim Muhammada, falaisa ba'dahu nabiyyun abada. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Alhamdulillah, ayah dohot umak. Ita ucapkon tanda syukurta tu hadirat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madung mangalehen di ita kesehatan, kesempatan, sahinggo di borngin ni ari on dapot kita marlagut untuk mangadongkon acara penyambutan atau nangkin acara memperingati hari kelahiran ni Nabinta Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na satorusna solawat dohot salam hita hadiahkon tu ruh ni Nabinta Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dohot ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Na sangat ita harapkon sapaat ni Nabinta, mulai tingon alam dunia on sampe tu alam na parpudi saulak on. Kaum bapak, kaum ibu nirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tandona ita ummat ni Muhammad, pandokon ni Nabinta sallallahu alaihi wasallam, "Aulan nasi bi yaumal qiyamati aksaruhum alayya salatan." Alak na paling utamo saulak on di ari kiamat mandapotkon sapaatku ning Rasulullah, alak na paling bahat solawatna tu au. Adope. Ra dope ita saulak nai marsolawat tu ma? Adope. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Unjung do marsak roa moyu lema. Jarang sanga jotjot. Pambaen ni seme. Itatap kamu ida tu sadun bo. Pala nga pambaen ni orang alak ni anak ayah ni anak niba, pasti baen patunda ni anak dohot boru niba. Kan marsian sakan. Jadi pala marsak ate-atenta, pandokon ni Said Alawi Al-Maliki di dalam kitab na margoar Sawariqul Anwar, isi alak mambaca solawat Tibbil Qulub, itiop ia indora ni atia susah, insya Allah iangkat Tuhan kasusahan ngon ate-ate i. Jadi on magodang na solawat i. Ilehen Tuhan lapang roa niba, ilehen Tuhan lapang ate-ate niba, apabila ibaca nangkin solawat Tibbil Qulub. Pala na paduana, pala susah iba di hangoluan on, so ilehen Tuhan marbuka marlapang rasoki, dot mudah-mudahan ulang ro na so pade tu iba atau na susah iba inda pikiran niba. Iamalkon ning ulamanta, abis sumbayang subuh tolu noli, abis magrib tolu noli. Manangkin solawat Tibbil Qulub. Jadi kaum bapak, kaum ibu nirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, masdokon Nabinta, alak na mandapot sapaatku tongkin nai, alak na paling bahat me solawatna tu au. Inda pe maninggal sada manusia i, ma ipatiran Allah Ta'ala kelebihan ni solawat i di hangoluan on. Marcarito gurunta di Purba. Waktu i ning gurunta on adong sada kampung di topi ni aek. Rupa di topi aek on kuburan ni alai atau tanah wakaf. Rupa mala marbanjir-banjir kuburan on, manaek sajo aek i, akhirna mago-mago sada kuburan i. Musawarah alai sakampung untuk manabusi tanah perwakafan. Ternyata dung itabusi alai, ipapindah ma. Gotong royong ma sude alak sakampung manggali kuburan i untuk papindahna. Ternyata uma, ternyata ayah, i bagasan kuburan i marbeda-beda do keadaan ni manusia. Adong na igali kuburan i i bagasan, pala mayat na baru ia na bucuk ma. Adong muse igali i bagasan, inda dong i bagasan be alakna. Adong muse na igali i bagasan oli-oli sajo do ma. Adong muse na paling anehna, oli-oli ni ulu ke tu pat, oli-oli ni pat ke tu uluan. Biar. Ise do mamutar i? Nda mungkin ia dong alak sala kuburkon saritana balik tarbaen ia. Berarti mungkin iputar malaikat i bagasan, kan on mantong. Adong muse madapot oli-oli nai, nda dong, kosong di pat nai, kosong di ulu nai, tumpuk di tonga-tonga. Berarti na hona lompit, kan on mantong. Aso i tonga-tonga ma na dong. Adong muse igali kuburan on, inda dong i bagasan kecuali obuk ma ia. Ternyata dapot ma sada kuburan i bagasan utuh mayat nai, uskus kopen nai, padahal madung 18 taon nutuburkon anak boru i. Nda sega, nda bucuk. Alak na hapas Quran di anak boru i, inda. Isapaan ma alak kampung i sanga ise keluargana. Rupana adong ma anak boru, ujing-ujing na tobang boru nia. Isapaan ma anak boru on. Aha di amal ni umakmu? Songon na margoyang-goyang da mulal ayah panggung on. Anu mantong, nga tanda disi. Jadi, tartuson ma. Jadi rupana, ipio ma anak boru on, isapaan ma. Aha di amal ni umakmu? Sapamotoanku umak i alak na miskin do i, sipangomo-omo do i tu saba ni alak, maka na uida, sumbayang nia pe sumbayang na paradu ma ia, anggo ibadat nia puaso sunat pe jarang do i, baen na mangomo i sajo karejo nia, inda na lalu ia puaso sunat, puaso na wajib ma ia, sumbayang na wajib ma ia, anggo na uboto nga adong ning anak boru i. Nda mungkin da i da, ning kalak i. Akhirna, aha ma ning anak boru i? Sada ma ia na uingot. Pala los modom umak, inda unjung ia modom, sebelum marende-ende ia jolo i gulungan nia i sampe tarpodom ia, solawat sajo ma i endena. Pala saro itana te. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Marende sajo ma anak boru. I ma sampe tarpodom ia. Amu umak pala nga tarpodom solawat di lagu muyu. Remot ni TV do i copatan. Kan i mantong. Palu jolo TV i ngana ra tarpodom. On ma ita. Jadi kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, solawat i ma nangkin termasuk padonok hita tu Muhammad dot mangharap sapaat saulak on, inda dong na lain dalanna kecuali bahat-bahat mambaca solawat. Jadi kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah, ita pabahat mambaca solawat. Jadi on ma da, taringot au boto na jolo, isi antona on, dompak dagana kau, tukang tangion maulid, isi ma i pentasna bo, i jolo sikola Arab i, abang i ma i abang bibi, solawat Badar ison. Kan i mantong. Sikola Arab dope, sanga sikola Purba inda ingot be. Te pokokna songon i ma umak. Makana inda usangko saborngin on, majongjong au ison. Kan on mantong. Amu pe nga isangko amu. Rap na so ita sangko do. Kan on mantong. Namun on ma da parsuan i, silaturahmi ibaen Allah Ta'ala di bagasan ni keba i, di kebaikan. On ma, songon sidok ni ompung nangkin, turun rahmat di siantona on. Ubege ison umak, nangkan na get onom kali mu perayaan. Anggo bisa papitu kalina, dot dope au sakali nai. Kan on mantong. Olo, insya Allah. Kan on mantong. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah. Maka nangkinin solawat i, ulang kita lupa bahasona alak na paling bahat do solawatna saulak on na mandapot sapaat ni Nabinta sallallahu alaihi wasallam. Makana di hangoluan on, so mela kesusahan di bagasan kitab I'anatut Thalibin, na bisa mangalea kasusahan niba amalanna solawat. Na bisa nangkinan i mamomo rasoki niba amalanna solawat. Nda marimbar, na ponting solawat aha ma na dapot. Sengkin porluna ma i Muhammad i. Aso langa i sai porlu ibaca solawat tu Muhammad. Inda um manusia da bo na marsolawat. Ise do? Allah Ta'ala di Qur'an an. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat mambaca solawat, mangucapkon solawat tu Nabinta. Apalagi ma ita, anggo nga baen Muhammad i umak, nga baen Muhammad i ayah, nda lahir kita tu dunia on. Bahkan ning Imam Nawawi, inda dong jasa ton, bahkan ruhna i bagasan i pe nga dong. Anggo sugari nga dong kita tu sian tona on, songon dia do ma? Oma, jop do roha mui alak sian tona on? Ulang dokon inda, ma ison ma mu. Manyosal bage ia, ayah na marbagas i tuson. Uida wajahna i, kanan mantong. Mangido boto. Maksudna, harani on ma nangkin kembali ita mulak manggalakkon cintanta tu Rasulullah. Harani aha? Tandona ita na cinta tu Muhammad i, i ma nangkin nomor sada, ulang tinggal amalan solawat. Dohot tando cinta tu Muhammad pandokon ni sada ulama na margolar Syekh Junaid Al-Baghdadi. Aha ma ning Syekh Junaid? Alak na cinta tu Muhammad, pala dong acara Maulidir Rasul, Maulid Nabi, hadir ia di tempat i. Dung hadir ia di tempat i, ibacaon ma tel, aha do i, kisah-kisah kehidupan tentang akhlak ni Rasulullah, maka ia pe mancontoh akhlak ni Nabinta i, maka on ma alak na sampe tu derajat, aha do golarna, sempurna iman. Jadi pala get sempurna imanta di hangoluan on, angkon cinta tu Muhammad. Masih dokon Nabinta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Alak na cinta dohot na jop rohana tu au, rap di bagasan sorga saulak on rap dohot au. Ise na so get dohot, angkat tangan. Adong, kanan mantong. Ita sudena on get masuk sarugo, anggo bisa rap dohot Nabinta. Makana ita pabahat solawat. Adong sada kisah ni ikarang ni Said Abdurrahman Ad-Dibai. Syekh Abdurrahman Ad-Dibai on boto ma, sada ulama do on ngon negeri Yaman. Jadi ia rupana jolo, inda na pala situtu ia on untuk mencintai, mantaringoti sejarah hidup ni Nabinta. Namun di sada waktu, get ia alai ziarah tu negeri Madinah, ro do anak na menek, umur 7 taon. Dot au ning danak on, ulang ko dot agoan umakmu na ro on ning kalai. Aha ma ning danak i, pokokna dot au ning danak i. Iago alai danak on. Boru pa na ionjap-onjapi ni danak on na dot do ia ngon pudi. Akhirna bele-bele maradian kalai, masuk danak i tu karanjang ni alai i, itutup ia, ibaen ia dohot abit. Iporsan kalai, pala maradian kalai dung sasadia dao pardalanan, iligian ibu turun male get male alai, ibuka karanjang on, danak do i bagasan. Jongjong danak i, aso dot ko ning kalai, tentong ngai patola amu ning ia, kan on mantong. Akhirna, inda tarkaua be da be, ioban do ma tu negeri Madinah, tolap ma tu kuburan ni Nabinta, ziarah ma di kuburan ni Nabinta di Raudhah. Waktu ziarah, baen lungunna danak na menek on tu Rasulullah, tangis danak i mangangguk marsitutu, pangsan do ma. Sampe pangsan danak i, mabiar kalai jabat. Akhirna iligi alai danak on, nga sadar be. Ternyata madung maninggal dunia do danak i, baen gogona ia na tangis i, pangsan, on ma dalan-dalan sebabna, akhirna marpulang danak i tu rahmat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bingung, marsak Imam Abdurrahman Ad-Dibai dot dongan-dongan nia. Songon dia nama ita baen danak on. Ternyata ayah umak, anggo di tanah, di negeri Madinah, inda tola isi ikuburkon anggo alak luar tanah haram, anggo alak na so alak isi. Maka ikuburkon ma danak on dao saro i taon di aranganan, pala saro di sadun, lewat batas tanah haram. Dung ikuburkon kalai, mardalan kalai songon on, parasaan ni alai, adong alak na mangiut di pudi. Talihon kalai ngana dong. Mardalan kalai. Talihon kalai muse tu pudi, ngana dong. Tapi parasaan ni alai songon na iut-iut. Akhirna so alai. Margeser kalai sotik, iligi alai tu pudi. Ternyata na mardalan i kuburan ni danak i do. I ma idokon Abdurrahman Ad-Dibai di bagasan kitab Maulid, sarah ni Maulid nia, na margorar Maulid Ad-Dibai, kuburan berjalan, mardalan kuburan i. Sampe ma alai tu gerbang ni masojid negeri Madinah. Akhirna dung sampe alai tusi, mardalan ma kuburan i tu alaman masojid i. Mardalan ma kuburan on songon motor, manekong ma tu arah kuburan ni Nabinta. Akhirna manempel ma kuburan on tu balik ni dinding ni Raudhah i, pabalik-balik dinding dot kuburan ni Nabinta sallallahu alaihi wasallam. Ison ma mangida langsung aha Imam Abdurrahman Ad-Dibai, alak na cinta tu Muhammad, inda di akhirat, i dunia on dope, ipasolkot Allah Ta'ala. Jadi, mardalan kuburan i. Biar umak gari mardalan kuburan i sarunan mai sibo. Mabiar da muse nga inda. Au ning rohangku mantap mangaji. Kanan mantap. Jadi on ma aha de nangkin bahaso cintana danak i. Danak do da. Apalagi ma ita. Tapi ulida saborngin on ning rohangku mangison ma ita on sude alak desa Siantonang. Pala dong pe na soro ning rohangku baen na maranak menek di dompak. Dong ma. Olo, yakin au sadari on te. Ma ison mon sude. Arani aha? Cinta tu Muhammad. Inda ita dabo parjolo ma, inda ita dabo ayah parjolo mangadongkon maulid. Na beteng ma ita lala na mambaen maulid on sampe onom noli, betengan dope binatang i na jolo di negeri Makkah masa jahiliyah. Inda pe lahir Muhammad, pas malam tanggal 12, inda na modom be ambeng be, patunda na be lahir i Muhammad. Aso ambeng, bo ambeng ma, kanan mantong. Memang ambeng ma manyambutna di bagasan kitab Barzanji idokon. Aha ma ning isi? Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fisahil alsunil arabiyyah. Wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Nda lalu be. Saipe. Jadi aha di maksud ni? Di malam tanggal 12 Rabiul Awal i, ambeng tu ambeng marcarito. Aman ma ita on, salamat ma ita on, na lahir ma Muhammad i saborngin on, manyogot naron lahir ma i, nga adong na modom kali saborngin i manyambutna. Aso, rupana ama na markancit binatang, terutama binatang peliharaan di masa jahiliyah. Songon dia ma ancitna pananggungan ni alai, pala por roha ni alak na maringan ai mangan daging, ibuat ia ma i bongkos sanga kapak, italbang ia patna i. Nda dong sikoyok-koyok, sannari do ntong tea. Manuk ni alak pe ikoyok ia, kan i mantong. Ko sannari do. Anggo na jolo di tanah Arab, inda sikoyok-koyok, por roha ni nampuna sabinatang i, supingna i do jadi, supingna i ikorot ia, ikurna i do jadi, ikurna i ikorot ia, igungna i do jadi, igungna i mela. Biar. Ngana ancit i. I ma da sona-sonangan roha ni binatang i, i ma pertama kali mangadongkon painte-inte kelahiran ni Muhammad, binatang ma ipainte-inte alai. Pala inda ra alak na mangkarejohon maulud, i ginjang ni binatang dope. Jadi, kasar. Paidok ayah i nangkin, angkon kasar. Sakasar-kasar. Kan untung. Olo. Jadi mangido mohop tea, arra ni solkot ning na tobang-tobang tai ro puraga. Tea intong dongan, iba pe na magodang-godang di Siantonang on di bagorana. Ima so dokon nangkin di ompung. Pala mangaji di taon, sadopodot di lombang i mei, nda uboto sanga aha dokononku. Nga pe jongjong au, anak ni ise mei ning dongan menaron ningku. Kan i mantong, kan pe to. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah. Jadi on ma da di ari saborngin on, so jongjong pe ison umak di jolomu i ayah, arani aha samo-samo cinta ita tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka inda um binatang, sudena binatang-binatang na dong di darat, na dong di laut, sudena dohot jin pe margembira, i ma di kitab Barzanji i pala ita baca. وتبشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واهتزت العوالم من السرور كأسا حميا. Jihin pe dohot, au ma. Songon jihin da mule. Pala dung matobang iba. Na jolo umak dompak bujing-bujing kamu itabusi hamu sormin di poket maga, iligi hamu mukomu i sormin i son munte bujing do ma limusna. Itamparkon bada i tu muko i manyatu dope, sannari pala marsormin kamu ma, son unte sunde do ma. Kan pe to, pala itamparkon bada i, mabiar kalak. Olo, songon na mambiar-biar. Jadi on ma nangkin, kembali mulak bahasona. Di hangoluan on, inda um nangkin binatang na bergembira, bahkan sude jihin dohot. وبشرت الجن بإجلال زمانه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية. On ma da. Jadi sabotulna, baen na tatinggalkon do dabo aha, sunnah ni nabinta i. Sabotulna di bagasan kitab Barzanji i, pala ibaca i, na maulut ma i, namun sannari, inda ra be alak mambaca kitab Barzanji, pala dong pe bujing-bujing di orja, ulang au, na ningia sajo ma. Betul. Ise dope anggo nga amu, kan i mantong. Tia anggo marlagu ke tia. Aha ma lagu nia? Kamu 10, aku 11. Kamu selingkuh, aku pun balas. On ma lagu nia, inda mangirput, kan on mantong. Padahal orja. Jadi, kan on mantong. Sebenarna ita on, na maragama on, ayah dohot uma, bahasona, ita na mangolu on, madung di akhir zaman on, ma ita tinggalkon ma adat budaya ni Islam i. Madung ke ma ita maniru-niru adat budaya ni alak na so Islam. Bahasona sannari on lagu pe marrempotan do ma. Padahal na jolo i tiop-tiop marlagu alak i adong do kesanna. Aha ma na paling berkesan lagu? Bila Izrail. Kan i mantong. Ningot bulus mate. Na sehat iba get mate ilala, kan on mantong. Aso, pala ningot mate ning nabinta, aksiru hazimil lazzat. Pala ningot kalak na i mate, indangkan na marsio-sio na mangolu i ginjang dunia on. Bahkan pala ingot ia kematian, indangkan na ra ia sumbarangan mangkarejohon dosa. Bahkan mabiar ia mangkarejohon dosa i, anggo taringot ia tu kematian. Namun panyakit ni alak di akhir zaman on, lupa mate. Baen lupana ma ia mate, tobang-tobang ia, leng marsekater dope lopoan. Ona do, pala ona, alhamdulillah, kan on mantong. Pala nga ona, ita ona i saulakna, kan on mantong. Bo, te di hamian pe songon i, te na ita do nangon lombang, ita nangon dolok, anggo nga turun ngon dolok tu lombang, nga adong alak i lombang i. Kan i mantong. Jadi on ma, au adong dope na ribur na dapot au. Ompung-ompung, marumur ma 75. Ke tu HP an, wan HP na HP Android. Iputarna ma lagu dung siap mandaek. Dalam keheningan malam. Ninna dope. Padahal iponna pe dua nai do ma. Pala mantata na sulaha do ro mangidana, kan on mantong. Namun songon i ma inda sodar kita na mangolu on. Harani ita na mangolu on, inda salamana ita i ginjang ni dunia on. Pandokon ni Tuan Muara Mais, adong na jolo na ke marsapa tu tuan an. O tuan, sadia bahat, sadia onok do ni na mangolu i ginjang dunia on, ning bayo i. Aha ma ning tuan i, sadari saborngin, ning Tuan Muara Mais na tobang. Mangamuk bayo i, 60 taon ma da umurku tuan, ning bayo i. Tangion ning Tuan Muara Mais. Unjung dibege ho alak maninggal inda waktuna, inda arian, inda borngin ning tuan i. Oma. Unjung di pangumuman ngon masojid on, pangumuman na maninggal. Telah meninggal dunia umak si anu, waktuna inda arian i, inda borngin i. Unjung. Andigan dek ia mutusi taksia. Na so binoto do sa andigan maninggalna, kan on ma. Jadi rupana maksud ni tuan i, mandokonna do na mangolu on kita sadia onok pe na mangolu i, waktunta maramal ibadat, sadari saborngin ma ia. Sada ma ia arian, sada ma ia borngin. Cuman margorar arian nai, arian ari Salasa, arian ari Rabu, arian ari Kamis, arian ari Jumahat, malam Salasa, malam Rabu, malam Kamis, malam Jumahat. Tei, sada ma ia malam i, sada ma ia ari i, maka 70 taon pe alak i na mangolu i ginjang dunia on, hakikatna na maramal ibadat i, sadari saborngin do. Aso, inda ita boto andigan kita mate, borngin andigan, arian andigan. Ise na mamboto, angkat jolo tangan. Bo, iboto ma ma ginjang ni datu i. Mapademi itopot, kan on mantong. Inda ita boto, arian andigan kita maninggal, arian borngin andigan kita mulak tu adopan ni Tuhan. Makana marsiap-siap, inda ita boto ro malaikat i, andigan waktuna. Makana na lahir i pe tu dunia on daganak i, dua ma i waktuna, pala nga lahir arian, lahir borngin. Nda dong i carito ison, na lahir, na hebat ma dongan na muda i, maua, mangalahirkon muse ia ubege. Dung ni, inda arian i, inda borngin i. Andigan do i, nda binoto. Kan on mantong, nda rai. Jadi kaum bapak, kaum ibu na rahmati ni Allah, boi pe onok kita na mangolu i, so sadar kita, bahasona na mangolu on sadari saborngin do. Jadi kembali ita mulak, maka tujuanta tu ginjang ni dunia on maua, maramal ibadat. Jadi on pe na mangaji on hita, tujuanna nangkinani pature dirinta. Anggo inda tarpature iba diri niba, inda mangaji gorarna. Pala on hita lalo ma, berarti tarik tu diri niba. Pala ra iba pareso diri niba, pareso aib niba, inda nida sala ni dongan. Tapi pala sala ni dongan do na nida muyu, inda ida amu sala muyu, maka ita on adalah alak na urang ilmu dohot na urang iman. Masolo ragu ni alak na jolo. Salang sia lobe ia, ninna be do. Salang sia oji ia. Salang sia ustad ia. Salang sia guru ia. Ulang dongan salang sia, anggo iba na giot maruba, pala dung mate ona siksa, baru dongan manyosal kita. Inda ipature na tu iba di hangoluan on, dung mate dope so taraso. On leng susahna ia mangurus kalak, umak sia hape, leng ning ia. Na oji do ia, leng mangupat ia, ning ia. Au tong nga na oji au, ning ia, muse dope tambana. Mambela diri, kan on mantong. Padahal masalah, kan on ma, kaum bapak, kaum ibu, na dirahmati ni Allah. Maka di ari saborngin on, dohot peringatan, nangkin, ima ke hari kelahiran ni Muhammad on, maka mangido hita tu Allah Ta'ala, ilan Allah Ta'ala nian martambah amal ibadatta. Amin ya rabbal alamin. Jadi di ari saborngin on, sebelum masuk kita nangkin carito maulid, parjolo umak jongjong di jolo muyu, baen na so juguk i do. Bo, tengajuk tong, mai dia bangku i nangkin. Jadi so jongjong pe ia di jolo muyu, inda baen na dia, harani aha do, saborngin on adalah malam na paling istimewa, inda dong be malam na paling istimewa kecuali malam kelahiran ni Muhammad. Saborngin on langa lahir Muhammad i, jawabna inda, tapi saborngin on ita memperingati hari kelahiran ni Nabi. Pala i paringotan hari kelahiran ni Baginda Rasulullah, maka pala inda dong isi parbuatan na haram, hadir ruhaniahku tu tempat i ning Nabinta. Pala ihadiri Rasulullah tu tempat on, maka sian tona on aman. Insya Allah, tongkin i umak pala manyabi amu, martamba pandapotan. Amin ya rabbal alamin. Ubege-bege pe, na motik mamonci i sian tona on. Ubege do ba. Jadi kenyataanna tongkin nai de. Pala manyabi ma tongkin nai marsidokonan kita mulak. Kan on mantong. Olo les tagingkon mantong umak bagianku, kan i mantong. Kaum bapak, kaum ibu, na dirahmati ni Allah. Maka sebelum mangaji ita, parjolo mengucapkan kata hormat dan terutama tu barisan ni Bapak Kepala Desa, dohot jajaranna ima nangkin Bapak BPD, dohot pemerintahan desa, na dong di kampung Desa Siantonaon, na ita muliaon on. Na satorusna, tu para alim-alim ulamanta, cerdik pandai hatobangon, na mandung pature kampungta on manuju kampung na idokon ni Nabinta, ima kampung ni alak na mariman, na margorar baldatun thayyibah wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Ulang be umak sugari marbada-badai be ita i kampung on. Au pala marbadai amu nga ra au ro tuson be. Padahal na jolo parmayamanku tuson, tu saba Aek Pancur, mai dia boi. Olo, tu saba, saba aha do goarna? Ai ma da, kan i mantong. Tu saba Tapang, ninna bage de. Kan i mantong. Jadi pala marbadai ita i kampung on, ise pature ita? Ima so dong da bona jolo carito ni na marsipajatjatan antara ni itak poul-poul dohot kue putu. Maua ma ning kue putu tu itak poul-poul. Na layas mantong baya roa ni alak dio itak. Tile ning ia ma da bo. Aso angkon na i poul mo ho baya. Olo. Nggo ningalap ho tiop saat, angkon na dong ma na mangalap boru. Kan pe tore tong. Sannari rangku nga dong be cuma. Nga giot kalak, baen na i poroi. Olo. Aha ma ning itak poul-poul muse. Ulang ko layas tu au. Bope na i poul, na manisan dau ning itak poul-poul antong. Sini buluan ning to. Nga songon au ho da bo, ning kue putu. Anggo au, idia adong karamian, mai si au. Dung ni, au, na bahatan de na ro roana di au. Ning kue putu. Bo, ro kue talam, aha ma ning kue talam. Ulang kamu marsipajatjatan, na rap itak da mo na dua, ning ia antong lalu. Ima so ro bahasa ni alak Mandailing, itak samo itak do. Bo. Olo. Olo, pala marbada ite sian tona on nda mungkin i, paling ami kue talam rongon lombang. Ulang tong marbada i, amo samua mure, deng iba paling. Adong nang na marbada ison, muap-muap nai ulala. Bo. Maksud na nga baen na marbada i do umak martenju da. Aha do? Marsisindir-sindiran. Marsibonci-boncian. Na biasa i pangkulingkon ia nga ra be ia. Na get ngon on do ia tu Sabaan, ke ia ngon adun iputar ia ngon tusi. Nga na payah me. Jadi adong do najolo sada anak boru di tanah Arab na sangat amanah, tusi ma ipasampe sude amanah ni alak na mangalaksanaon haji. Ternyata di sada waktu haji ma Malik bin Dinar. Waktu haji Malik bin Dinar, maka marsapa ma ia di Mokah, dise do ipasahat harto niba so aman. Ternyata isapai ipatidon kalak ma isi, adong i sadun bo anak boru. Anak boru na tobang na sada i do ma tinggal di bagas i. Pala ipasimpan tusi barang niba, insya Allah aman do i. Akhirna ke ia tolap tu bagas i, ama ning ia, omak, tolong jolo simpan barangkon, ke au jolo haji. Jadi ma amang, ning anak boru i. Ke ia, ternyata dung ilaksanaon ia rukun haji, salose ma na mangalaksanaon ibadah haji i, mulak ia, mulak tu anak boru an, ma markunci pintu. Marsapa ia i tetangga nai, ma i dia umak on, ma maninggal ma 3 ari na lewat i ning anak boru ni samping bagas nai. Akhirna, poning ulu nia, songon dia do maro i carana so huboto sanga i dia be ni epengki. Na so dong be ongkosku mulak ning ro ni Malik bin Dinar. Itopotkon ia ma sada ulama di tanah Arab, ke ma ia tu sada ulama marsapa. O ya, ning ia ma saro itana. Songon dia do male carana, upatitipkon dabo di sada anak boru epengku au na get mulak, ma maninggal ia, songon dia do madongan so huboto sanga i dia ipasimpan ia. Ning Malik bin Dinar, aha ning ulama i. Baca ma amang bacaan on, ke ma i tu telaga Zamzam, pio ma isi, pala i alak na denggan pasti ialusi ia do ho inaro on. Ning ulama i, kehe bayo on, ibaca ia ntong. O umak, ning ia madung ibaca ia. O umak, ning ia sampe loja ia, inda dong mangalus. Akhirna putus asa Malik bin Dinar. Mulak ia mulak tu ulama an. Aha ma ning ia tu ulama i, inda dong ayah manjawab. Aha ma ning Malik bin Dinar. Manurut ia mang, parsangkaanta do i umak i, anak boru i alak na denggan. Mungkin na dong di kasalahan nia tu Tuhan na so itaboto. Maka ke ma i jolo pio tu telaga Barhut gorarna, isi ma ipakumpul Tuhan ruh ni alak na jahat, ruh ni alak na maksiat. Baca ma bacaan nangkinan, pio ma isi pala mangalus berarti ma ibana alak na jahat i. Ke babayo on, Malik bin Dinar on. Tolap ma tu telaga Barhut, ibaca ia ma nangkin, baru ipio ia. O umak, ning ia ma saro itana, sakali pio do. Ade amang, ning nama dabo. Aha isapai Malik bin Dinar, inda isapai epeng nia i pajolo. Aha do, o umak, aso ison ko ning Malik bin Dinar. Aha ma ning anak boru i, parnidaan ni alak do dabo amang na denggan au. Sabotulna amang anggo sumbayangku, deges do. Puasongku, deges do. Baru amanat ni alak tu au, inda dong amang mudah-mudahan na usio-sio on, epengmi pe anggo na get dio, i toru tangga i do pajopi. Tapi amang sada kasalahanku, inda mardenggan uruton marbalokku ning anak boru i. Bia do umak, muap-muap nai tuson. Adong do boto ison, na tardonok do ulala muap nai. Mudah-mudahan naron mulak kita mangaji dongan mardenggan ma. Dema. Pala nga pe denggan, undang kamu saulak nai. Jadi maksudna baen so tolana ma ita na so mardenggan i. Harani aha, italigi nangkin kisah ni anak boru i, alak na malim do ia, namun di ruh ni alak na jahat dibaen Tuhan. Aso patunda na so mardenggan i nangkin. Maka non ma so turun bala ni Allah Ta'ala, anggo nga mardenggan i kampung i, turun bala, maka yakin au, di ari saborngin on, dot perkumpulan ni Maulidur Rasul on, mudah-mudahan mago segala bonci, mago segala goyak ni roha, mudah-mudahan apus ngoni ndora moyu kasalahan-kasalahan ni alak na dong di hutanta on. Dema i. Amin. So mandapot kita, pala bahat tong kine deba i memuyu, ro de tu lombang deba. Kan pe tore. Pala nga ro, ialap tuson. Kaum bapak, kaum ibu dirahmati ni Allah. Maka i ma nangkin na pertama, pature dirinta na mangaji on. Maka sebelum masuk kita tu acara Maulidir Rasul, kata-kata penghormatan na selanjutna, i ma tarlobi-lobi tu sponsor ni acara on, ima na poso-poso dot bojing-bojing. Terutama ison do ha poso-posona on, ama na ringgas on juguk di sopo jago, harana nga adong epengna kehe tu lopo. Kan pe to. Ison ha bojing-bojing, wajahna ma e ama na bojing, tai na biaran ni sarbut uting. Ala, ambung ko nia de uting ngon tingkapi, mantong. Tai na bojingan ilalana ba. Mantong. Jadi kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah, umumna na sangat uhormati dot na mulia on saborngin on, ita sude na hadir na so tardokon satu persatu, ima kaum bapak dot kaum ibu na hadir di majelis na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi murmur mainjang ari boto umak, namun so boto do saaget dokononku da. Mabiar au sala dokon. Inda mungkin kulala mangaji au tu sian tona on. Tapi pala udokon nga mungkin ma ison. Kanan mantong. On do so na karu. Ning roangku dia na ro ma songon i tile. Jadi kembali ita. Di ari saborngin on mengenai kelahiran ni Muhammad, aso lahir Muhammad tu ginjang dunia on. Dot aha do na ioban ni Muhammad i, so tanggal 12 Muhammad i lahir. Bia do ma. Pala ise na mandapot aso tanggal 12 Muhammad lahir, ilen hadiahna buku tulis na litak. Tako, oh, na daftar dabanon, pembukaan do i di bagasan. Angkat tangan na mandapot, aso tanggal 12 Muhammad lahir. Hamu inang bujing-bujing, idoahkon cepat dapotan jodoh, ha dope. Pala nga dapot hamu alak non, alak kita an, ro hamu sipatida. Ya do. Poso-poso. Angkat tangan, ise na mandapot aso Muhammad i lahir tanggal 12. Pala adong na manjawab, ilen doahna so cepat kawin. Dope. Ya do. Te yakin au nga adong na mandapot. Gagal do on saborngin on. Kan on mantong. Ayah-ayah, ulang usapai be, mamodom bage ma deba. Kan on mantong. Uma-uma, mangalian. Matondik de uma. Au na matondik maulana. Jadi jawabna, aso dei Muhammad i lahir tanggal 12 Rabiul Awal, aso inda tanggal 1 Januari, isi do pagawe gajian, kan on mantong. Aso inda tanggal 1 Muharram, isi do tahun baru Islam. Rupana rahasia na sangat nigodang isi. Menurut ulama ahli hikmah, na ioban ni Muhammad i tu ginjang dunia on, so salamat umat nia on, 12 purkaro ma na ioban ni Muhammad i, so salamat hita ngon dunia on, torus tu akhirat tongkin nai. Dia ma i, lima rukun Islam, onom rukun iman, sada ihsan. Aha do ihsan? An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Sombah hamu Allah Ta'ala seolah-olah hamu mangidana. Pala inda sanggup hamu, sombah hamu Allah Ta'ala seolah-olah naida nia hamu. O uma, pala botul taramalkon ko i, ulang tumbat be aek ni dongan. Ya, ra dope hamu. Sumbat hamu dope bulu-bulu i. Marbulu-bulu dope sian nai. O uma, itojankon ko dope asari tu bondar ni saba ni alak i pambuatan ni aek i. Lau ke ia so ulang tanda, itojankon i. Kan on mantong. Tutup aek ni dongan, buka tusia. Dosa iboto uma. Te nga adong aek niba guru, kan on mantong. Pala nga adong aek niba ngon dia pambuatan ni aek na ngon i ma songon i. Pala rap otik marbagi. Pala rap bahat godang be, kan on mantong. Ulang itutup tu alak tama tu iba, kan on ma. Jadi aha, ita na mangolu on diawasi Allah Ta'ala ita 24 jom. Arian jadi, borngin jadi, iaranganan jadi, isabaan jadi, makana ita ayah, ulang guris hamu ape ni dongan. Maksudna, igurisi amben pangalokoti. Oi. Idokon ia ma na so isodar nia, na masuk nia tu balok i, kan on mantong. Bo masuk alak puna dua batang, omelat na pangkotor-kotori. Na karu na buse ayah, aha do, manombo tolu takar nai do masogok ember i, ijolung ia jo dope da. Kan on mantong. Adong do na songon i di tau. Nda adong na mangaku. Adong, tung adong na mangaku, kan i mantong. On bapak kaum ibu na dirahmati ni Allah. Jadi on sude dong ma panyakit masyarakat mon. Bahkan terakhir Muhammad i mangoban pribadi akhlak na mulia, sahinggo ita, anggo ita tiru Muhammad i, salamat ngon dunia on tu akhirat. Ima da. Jadi on ma so sai godang kita na manyambut Muhammad on. Maka na satorusna nangkin na ibaen ni Muhammad i, lima rukun Islam, onom rukun iman. Dia ma i rukun iman i? Termasuk ma iman kepada Allah, iman kepada Rasul. Kan i mantong. Tapi na paling borat boto uma, na paling borat boto ayah, di rukun iman na paonom on, mangimani na di hangoluan on na paonom nama. Angkat tangan na mandapot, apa inang? Bujing-bujing jo. Acaramu i on. Sanga iputar kamera na dapot kamu. Ada pe. Tau ke iputar do. Bujing-bujing sian tona. Ning na mencoba like and subscribe. Ning na me. Ada pe. Martamba pe nonton. Kan nonton. Paonomna. Wida wajah-wajah nai tammat roihan don deba. Peto sanga inda. Au pe baen na peto ma so udokon. Kaum bapak, kaum ibu, iman kepada qada dan qadar. Ari qada qadar i, pala ibaen bahasa sian tona. Mampu sabar menerima ketentuan Allah Ta'ala. Ima da. Oma, sobar ma ho na jadi lak sian tona i. Get pindah dope o. Wida-wida wajah nai, na get tadong bagian, na get jadi lak panyabungan. Halo. Au ma i uma, na godangan kontrakan di bagas dia dulu. Ison ma ho bagasmu do. Pala ke ho tu adong uma, sumur pe mambayari. Mantong. Aek. Jadi aha ma nangkin na paling borat di rukun iman na onom i, manarimo ketentuan ni Allah Ta'ala ma na paling borat, i ma na paling susah mangimanina, mangamalkonna di hangoluan on. Ho pe da bo ma anggo ita ungkap masa lalu, nga na giot ko i diayahi na jolo. Aso adong mantanmu na patena. Bo. Peto, baen na ro da ntong maso markusip na jolo, tiaya, ikusipna ho ngon parik i, aha ma ibaen na pantunna. Pala rap kita tu batu na dua, boban na borat pe baya ulaoskon. Pala rap kita na dua, mangan korak pe utaonkon, ninna. Ramu, ternyata dung lalu, mangan indahan borgo, nga ra ayah i, au pe nga jau, kan i mantong. Olo, nga pe to. Betul. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah. On ma da. Au pe da bo uma, sugari anggo kaji ketentuan, nga na jau songon on. Aso, au ma na paling terkenal gorarna i dunia. Bo, na sombong i, inda, tingkat dunia. Aso, gorar ni raja i Mokah, gorarku. Artis ngon India, ita juo de, kan i mantong. Olo, tai pala iligi wajahna, nga mardonok ba. Pala na ngon India i baya mancung do igungna tu jolo, iba tu bagasan do sotik, kan i mantong. Pala marsormin iba so na lopa bage do nida. Jadi au pe palu sormin-sormin i na mabontar sannari bage do ulala. Arana tanda muda untong na jolo, kan umak na kuklom do. Peto, na jolo pala ibuka baju niba. Mintop lampu, gulung iba i tano i da alak be, pala marsimonjap atia mene. Kan i mantong. Tapi, i ma nangkinan i, kembali ita tu takdir. Inda tertulak kita, inda terpangido ita hagiotta. Bahkan, inda dong kita na bisa mangatur nasibta dohot mangatur hangoluanta. Harani ita na iatur ni Allah Ta'ala do ita, pala nga ra ita iatur, maka umak marsak dohot miskin malarat ma ita na mangolu on. Harani aha, idokon Tuhan. Faman lam yarda bi qada'i falyaltamis rabban siwa'i. Pala inda tartarimo hamu ketentuan na ulehen i, jalaki hamu ma Tuhan salain au ning Allah Ta'ala. Tu dia dibakehe? Tuhan pe ia ma ia. Jadi berarti na mangolu on, paet jadi, capot jadi, macom jadi, anggo jat ma bagian niba, tarimo ma. Anggo jat ma jadi alak siantona, siantona ma. Olo. Masoro lagu ni alak na jolo. Inda dong beda na so calongon, nasi-nasi uma di Sibuhuan. Inda dong da na so tarimoon, anggo madung nasib na sian Tuhan. Yo ma. Ra ma ita. Nda dong na ra. Aha ma na borat? Pala jabat nangkinan ilaluita manarimo ketentuan ni Tuhan i, on ma alak na paling tinggi derajatna di hangoluan on. Sampe idokon mandiang ayah Tarutung najolo ning gurunta i Purba. Kaji na paling tinggi ginjang di dunia on, kaji tawakal ma ia. Aha do tawakal? Marsorah tu Tuhan. Jadi ima hamu pe inang na uli bulung. Pala adong na paalo-alo ho, ulang jolo iambang ho nangkan na get ima jodohmu. On mandoa hia, ya Allah ya Tuhan, baen ia doa ni alak Jakarta. Kalau si Ucok, nia ma da bo. Bo. Ma idia alakna. Si Ucok na lom-loman i, kan i mantong. Kalau dia memang jodohku ya Allah, maka mudahkanlah. Ning hamu ma abis tahajud. Tapi kalau dia bukan jodohku ya Allah, tolong cek sekali lagi. Ning ia. Iambang ia parjagal pulsa Allah Ta'ala. Haram, kafir do iba i. Jadi songon dia do doa na deges. Ya Allah ya Tuhan, kalau dia memang jodohku maka mudahkanlah. Kalau dia memang bukan jodohku maka ya Allah pilihkanlah jodoh yang terbaik bagi diriku. Ro tong ke alak Jakarta, marmotor Pajero ho, bo pe na irental, kan i mantong. Dia do, ma umak-umak najolo na pora ni rohana tu Jakarta. Uida wajahmu i umak, adong dope na get tu Jakarta giotna. Najolo dompak pesta marlagu ia. Sidimpuan Emma jolo. Kan i mantong. Medan marpikir, Jakarta torus sajo. Aso, te tu Jakarta ma na daona. Ro bayo pangaranto tu sian tona on. Aha ma na deges pat ni sadorna, kan i mantong. Aha ma, ning bayo i, marbahasa Indonesia antong. Kalau adek mau, pigilah kita ke Jakarta. Ning bayo i. Di Jakarta, luas Tanah Abang di Jakarta. Ning bayo i. Bo lalu, bo iobanna tu Tanah Abang, idia ma tanonta, inda tanongku da bo, Tanah Abang do ning bayo i. Akhirna mulak-mulak tu sian tona lalu marsaba. Ma idia alakna. Tartipu. Totolah. Jadi sannari jaman chattingan muse on. Ima so adong pantun ni alak na sannari. Pala ikail guraen aruting, ulang ipatibal-tibal so ulang ioban uting. Bahat sannari manyosal bujing-bujing, patundana sala chatting. Biar. I-chatting i ayah-ayah, keta ning bayo i ntong. Awas, inang. Olo. Nga dapot poso-poso ayah-ayah pe jadi, ning ia muse dope tambah. Ima so adong carito. Baen porna roa nia saro-saro itana na mandapot boru i, boi injam ia baju. Baju aha? PNS. Ala karejo nia, pangguris do ba. Entong, jat ma margambar, aha ma bedana. Boi baen ia foto profil Facebook. Kan i mantong. Baru baen ia tu anak boru, menerima pertemanan, ninna ma da bo. Akhirna, mangecek punya mangecek, carito punya carito. Aha ma ning bayo i? Au pe ba na get serius maulala ning bayo i. Karejo dia lang abang ning anak boru i. Nga adong ba karejo kantor kua memang honor-honor ning bayo i. Tongkin nai pengangkatan ma ning roa ni anak boru i. Bo, PNS ma on ning roa nia. Lalu, bo tolap tu bagas, ma sabulan nga na ke karejo. Aso nga karejo abang ning roa, cuti dope ning bayo i. Inda taronjapkon, dung marbulan-bulan aha ning bayo i, pangguris do da bang ning ia ntong. Lea ma anak boru. Jadi. Rada mo inang. Ulang jolo, kan i mantong. Kaum bapak, kaum ibu dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nangkinin, kajinta mulak na paling borat manarimo ketentuan ni Allah. Makana na mangoluhon hita. Inda tola ita saro-saro itana mangupat tu Tuhan. Aha do mangupat tu Tuhan? Na nasib ma Tuhanku nasibkon, na ancit ma na miskin on, ya Allah, layas na roa ni alak di au. Ligin. Por do mak roamu kayo. Dok bo. Por. Kayo ho, dung ni mela patmu dua-dua. Bo, aso nga dia na kayo. Nangkon pe kayo iba, tai sehat iba, ima sinakayoan iba. Ima sidokon Tuhan, wa qalilum min ibadiyas syakur. Hambongki na otik ninna ra marsukur ning Allah Ta'ala. Sai na otik na ra marsukur, piga ma nikmat na ilehen ni Tuhan di hita na ita sukurkon. Pala ro ma i kiriman ngon Jakarta. Alhamdulillah, ninna sajo ma. Pala nga adong kiriman, tangis ia. Aha ma ninna i telepon i anak ni ai. Na so holong be ayah ruamu i jau, na so adong be da panabusi zakat fitrah be. Ningia ntong. Akhirna, parmaen ni ai mangangkatna. Ma dia la anakki, ningia tu parmaen ni ai. Ma mate ning anak boru i. Rupana, HP i do na mate, tangis anak boru i bagas. Bo, iambang ia na mate, bo rupana na sala pohom do ia, anak boru an mandokon HP i do mate, nda ibege ia sorana. Ima umak pala tobang-tobang, nda sai na parebe ayam-ayamna HP. Aha do ma, musoba. Kan on mantong. On ma umak-umak leng na mar-video call dope. Bo. On ma hebatna jaman on. Jadi kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah, kembali ita mulak. Bahasona ita na mangolu on nangkin na iboan ni Muhammad i, ima lima purkaro masalah rukun Islam. Di rukun Islam na lima ita ulaki jolo mulak, adong isi na sangat ni borat amalkononta di hangoluan on, ima sumbayang. Amu pe inang mujing-mujing. Anggo na so sumbayang do amu, inda kan na tarida kecantikan ni wajahmu secara alak maragama. Aso na mambedaon umat Islam dohot alak na kafir ni kampung baruanan, sumbayang ma ia boto. Sumbayang ma ia. Tapi anggo inda sumbayang kita, maka nga adong parbedaanta dohot kalai. Makana sumbayang on adalah tiang ni agama, ulang marsio-sio ita, anggo na umat ni Muhammad kita inda tola tinggal sumbayang. Dung ni sumbayang i aha, pala pangiate-ate. Pala i jujar apas na tobang, marmabangan ma i kehe tu ginjang, pala ringgas kita umak sumbayang, ate-atenta pe murmasonang. Kan i mantong. Mabang layang-layang, na songgo na sangkot di tungko-tungko. Pala ra alak na i sumbayang, marmotor sedan tu sarugo. Dia do inang. Dot damu na marmotor sedan on. Marmotor anak rake amu. Rupanya bongan da. Kan on mantong. Aha do i, sumbayang i ma salah satu amalta, so sonang kita. Baru na paduana nangkin, so sonang na mangolu on, angkon tartarimo takdir ni Allah. Jadi umak, ulang jolo modom, biar umak. Adong-adong ma dabo ina na get modom. Pala iligi wajah nai mamalungun ma tu ulos dohot bantal. Beto. Au pandokon muyu do boto umak, pala mantak ning kamu mulak kita. Kan on. Pala lanjut ning kamu ita lanjut sampe manyogot. Ya do, nda tahan. Sampe habis ma songon. Kan on mantong. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di ari na saborngin on, kajinta mengenai tawakal tu Allah. Maka nangkin inang na bujing-bujing, inda tola ita get tibu masalah jodoh. Songon dia do, pangido ma tu Tuhan ise na pas na tongkin na i ro me. Pala nga ro alak Siantona, ro alak Bangun Purba. Kan on mantong. Boleh. Sanga alak dia ntong. Jadi kemudian sian i, pala get sonang kita, walaupun miskin hidupta, tapi sonang ate-ate niba, angkon na mampu iba manarimo ketentuan ni Allah Ta'ala. Anggo inda, oban ma umak salendangmu tu sabaan, ambe na ua, panambat ni tolonanmu tu batang ni jambu. Maua de, manying. Payah, deba ite. Anggo nga adong dapot kita, sotik sajo pe nangkinan i katawakkalan i, manyingkot de. Inda dong na so tarbaen kita di hangoluan on, inda dong na taratur kita, anak niba manombo nga tarpaingot. Ke anak niba i ngon bagas, copat ko mulak, ning umak mulak ia jam 2, anggo ho i bulungan mi so sak napas, kan i mantong. Aso, mabiar ko anak mi, anta na marganja, marlem, mangecek au tu otang tu ari ke mangaji tu aha, Ujung Garing, topek sopir nami laho tu sonan aha maning bayo i, au da ba ustad alak na jahat do au. Kasih sayang ni Tuhan do ma da tu au so songon on au, maunjung ma rehabilitasi, dohot maunjung ma urintik ning bayo i, mairante ma tanganku nang mangalo ma au tu alak. Namun nga baen kasih sayang ni Tuhan, nda denggan be akal on ning bayo i. Jadi nasehatku do ma tu anggi-anggi on, adong danganak parpurba na mangiut tolu alak. Ulang cubok-cubok ko aminggi, pala na mangalem pe, lem i lebih hebat daripada narkoba, ningia jabat. Inda dong rehabilitasi lem, na dong rehabilitasi narkoba. Lem i ningia lebih parah, tapi sannari generasi muda na bahatan mamake lem. Ambe na ua, pangalem sipatu, inda, ado, incop-incopon son golo-golo karet. Ia do. Sahinggo sega saraf i. Pala jabat dung ona saraf ni manusia i, rupana songon koje na irondam di miak tanah. Maua, gabur. Ima pala dung matobang so adong na but na be. On ma, khususna na porsaborngin on, naposo bulung, harani aha, ita on adalah maneladani Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. On ma pesanna melalui pangajianta on, mudah-mudahan sugari ita padao ma parbuatan-parbuatan na so pade, baik na uli bulung maupun naposo bulung. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kembali ita mulak tu kajinta, bahasona nangkin na mangoluon na paling ancit, dot na paling susahna manarimo ketentuan ni Allah. Amu pe dabo uma, nga pala tia ro musibah tu amu. Adong na una musibah di kampung on umpamana. Ro alak manjalang tu iba. Sobar da eda, ning anak boru i. Aha ma i bagasan ni ate-atemu? Baen na so ho da, ninna do ba. Kan pe to, ima nga tardokon, dompak musibah. Ima so na godangan pahalo ni na una musibah, di aniakan nai ate-ate nia. Anggo dung tolu ari do, na markurang ma i pahalona. Harani aha, nangkon pe sobar iba, na muloi ma i markurang i kasusahan nai, dohot ancit nai di roa niba. Namun pas ona alak i, son ma da, teleng do sanga inda, tenang do sanga ngada, ison ma nangkin godangna pahalo nai. Jadi di hangoluan on, na paling borat manarimo ketentuan ni Allah. Jadi ima so dong sada bayo. Kehe bayo i manjalaki boru, na bahat ma i bulu sia kampung. Namun inda marsuo dope alak na cocok parasaan nia, ma tarjadi ma songon lagu na ngon panti ian, matipis sipatu. Kan i mantong. Namun nga adong na pas, ternyata i sada kampung, ida ia ma anak boru, na juk i pangkal tangga. Bia do uma amun i pangkal tangga an i dongan. Au ma, get modom ma dabo ida. Mulak ma ita. Bo. Ulang jolo modom. Naron madabu sugi-sugi. Kan mantong. Iambang ia piling, iaumkon ia jur ni dongan. Nga na gaduk i. Jadi on ma da. Ternyata ida ia sada anak boru juk i pangkal tangga. Na torang wajahna songon bulan purnama. Usapai amu jolo umakna i tangga anan bo. Na jolo dompak bujing-bujing kamu son bulan purnama di lemuk komu. Au yakin au son bulan sasabi do. Pala mangalusi bari bangonon, au nian boru nga son bulan purnama, ti umak si purnama au ningia muse dope tambahan. Kan betul. Kaum bapak, kaum ibu dirahmati ni Allah. Akhirna, mangido mohop umak di amu i balakang on. Ama na payah kulala pentas on. Tu dia iligi isi adong kalak, ison mena sodok. Jadi nga tu sadop dia be iba be. Kan on mantong. Mangido mohop payah. Ti. Pokokna ida amu au, songon i me ai. Pala nga ida amu be naron, mamulak me. Kan i mantong. Kaum bapak, kaum ibu dirahmati ni Allah. Akhirna, ben porna roa ni anak boru i, itopotkon ia ma tu pangkal tangga nai, aha ma ningia, alak na jolo da bungara i langsung-langsung, modo, marpantun-pantun. Aha ma ningia, pala dong do da bajumu na rara, ulang pake tulas ni ari, anggo botul do ho nimmu na ra, ke ma ita sannari, ning bayo i. Bo marangkat, rere ma na rere, na rere tu si mangambat, kan i mantong. Akhirna, lalu ma pernikahan. Iadongkon ma pesta na sangat ni godang, ipajongjong ma taratak dohot pelaminan. Adope, isandingkon ma na dua i, ben sonangna, na tata sajo ma bayo nai. Mekel sajo ma anak boru i, na ikipas sajo ma, mangaol do ma tukang kipas i. Au ma, tagi do na jolo na marsanding i. Tagi, get dope sakali nai. Marmara. Na dong dope na get, betul ya? Na tobang ma. Kaum bapak, kaum ibu dirahmati ni Allah. Na kaon ma da. Akhirna, alak pe na ro ma. Na bahat ma alak mangucapkon, semoga bahagia. Ilen kalak ma amplop, ibuka 2000 do. Au yakin au alak sian tona adong. Pala ke tu orja 2000 sajo ibaen ia. Na ancitan boto mak roa na layasan parasaan niba. Pala ibuka amplop i 2000 ma ia baen isina. Lenganan nangkon ning roa kadang aso saro-saro itana na lumayan mantong. Pala nga tarbaen pinomat 10.000, 5.000, 2000 ntong limpul na jolo de dabo. Nga adong arga ni ibe sannari. Sadia sira sabungkus? Saarga ni sira ma dongan. Kan i mantong. Kaum bapak, kaum ibu nirahmati ni Allah. On ma da. Akhirna nangkin baen jop na roa ni alai na pesta on, pala saro-saro isi antona pargordang sambilan, main ma gordang. Ro ma laguna, dia, na ilaguon ni uda i. Aha do i? Kehe ma ho dainang, kehe langka matobang, na mangihutkon suruh inang, suruh ni Rasulullah. Inda be da be, anak boru i pe na tangis sajo ma. So tangis nai, tangis aha do i, mabiar ia nga tangis ida alak. Hamu pe mak na jolo kan soni do i. Iapus sajo ma mate sapu tangan i. So mabiar ia nga tangis ida alak. Kaum bapak, harana on jung hubege ke maligi alak na pabuat boru. Tangis do boru nai, ning umak-umak ma. Aha na mening roa songkon na tangis, kan on mantong. Loh, tangis pe nga na tarpasip iba, kan i ma. Tangis do boru nai, ning na mau be. Hamu do rangku umak i, kan i ma. Kaum bapak, kaum ibu nirahmati ni Allah. Akhirna, dung ma nangkinin selesai acara potang ma ari, ibungkar ma taratak, ipaulak ma pelaminan, isusun ma wali. Masuk kalai tu bagas, akhirna dung tolap tu bagas, rupana umak songon i ma takdir ni Tuhan, mancit boltok ma anak boru i aso, lupa mangan arian. Hamu meng. Dompak marsanding hamu na jolo baen tagina, nga mangan arian. Aso, mabiar ko sasa gincumu. Ala gincumu yu, cap angsa dope. Aso, bisa gincu ni kue talam. Pangapuskonna, saludang miar ambir. Jadi, kan pe to. Bo pe tong na sosongon i. Akhirna nangkinin mancit boltok ni anak boru i manyonak tu indoran ia, rupana angin dudu, saro itana da. Sada-sada ma bayaosa nai, pamatai suami nai. Akhirna, ialap ia aek tu dapur ro ia makehe. Qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mamulak anak boru. Manyogot nai dope baya pesta alai na dua, potang-potang nai ma maninggal anak boru, na ancit, na ngot-ngot, na dangol parasaan ni bayo i, aha ma ning bayo i, ya Allah ya Tuhan, sai bahat ni alak di ginjang dunia on, na ancit na bile ma nasibkon. Ya. Bile mantong. Calang hamu umak, na baru maninggal dope. Bo, mangido mo. Pala dong do ba. Mancit ilala, padahal 60 taon bage so maninggal, 70 taon. Mancit. Bayo i, baru dope, manyogot i dope, um na ipaulak dope wali ma maninggal anak boru. Akhirna, dung maninggal anak boru i, torang ari, ipabotoon ma sude tu alak kampung i bahasona anak boru na tu arian na horja i, ma parjolo tu rahmat ni Tuhan. Markumpul alak na bahat i pokatan, iadongkon ma pardu kipayah na opat. Iparidi, ikopenan, isumbayangkon, ioban tu tanah parwakapanan. Dung ioban, ikaluarkon ma mayat i ngon bagasan keranda i, ipamasuk ma tu bagasan liang lahat i, itutup ma dohot papan, itimbun dohot tano, pala saro-saro isi antona on ibaca ma i talkin dohot doa. Akhirna, mulak alak na bahat, ke ma ita dabo mulak, ning kalai tu suami nai. Aha ma ning suami nai, inda pe dohot au na dangolan kulala. Akhirna inda sodar bayo i, na tangis ia i ginjang kuburan ni istri nia i, ma 5 ari 5 borngin, inda mangan-mangan, inda minum-minum, inda modom-modom. Adong do ayah disi antona on, ayah-ayah na songon i apabila parjolo istrina. Au yakin au nga adong. Harana ita an pe nga adong. Harana tarsarupo do ulala di tai godot dison. Aso, kabahatan umak e panyakit ni ayah-ayah, pala maninggal istrina, tangis ma i sabar iba mata nai ngon kiri, sabar iba ngon kanan manjalai gontina. Makana ulang padonok-donok hamu tu alak na matean, sanga ho tong kine gontina. I do biarku. Na paling biar umak jamu sada nai, adong dope hamu, maro tambana. Olo, pala nga i gontina, kan on mantong. Mulai incogot manyogot, patude tes manis nia i pate. Pala isapai na na manguar on, so ulang ro jolo tambana, ninmu ma. Kan on mantong. Na ngeri on ayah-ayah on, alasan ni alai tongkin nai, na urang tabo sajo menon gule. Padahal mangan di lopo pe na jarang do, kan i mantong. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah, mangido maaf ma. Harani solkot na do on ro puraga. Akhirna, dung ma nangkining maninggal anak boru i, ma ipamasuk tu bagasan liang lahat i, matangis ia ginjang kuburan 5 ari 5 borngin, inda mangan-mangan, inda minum-minum, inda modom-modom. Rupana lewat Nabi Isa. Rupa kisah on di bagasan ni kitab An-Nawadir karangan ni Imam Nawawi, dimaso Nabi Isa alaihi salam do. Adong ilen Tuhan dabo ma kelebihan tu Nabi Isa, bisa pangolu na mate. Akhirna, ipio Nabi Isa bayo, ida ia bayo na tangis. He bayo, ro jolo tuson. Ro bayo. Ade ya Nabi Allah, aso tangis ko i ginjang kuburan i, ning Nabi Isa. Aha ma ning bayo i? Ya Nabi Allah, na i bagasan kuburan i dabo istringku de. Ya Nabi Allah, 5 ari na lewat, parjolo ia tu rahmat ni Tuhan, manyogot nai pesta dope hami, potang-potang nai manjit boltok nia, marpulang tu rahmat ni Tuhan maninggal ia parjolo. Ya Nabi Allah, na so adong dope kebahagiaan di hami na dua, mangido tolong, doahkon jolo ya Nabi Allah, so mangolu ia mulak, inda tahan au on, ning bayo. Aha ma ning Nabi Isa? He bayo. Aha na itakdirkon ni Tuhan i dabo, tarimo ma, ning Nabi Isa. Aha ma ning bayo i? Ya Nabi Allah, inda tartarimo au. Kan i mantong. Aha na itakdirkon ni Tuhan i dabo, tarimo ma. Botoan do dabo Allah Ta'ala tu ho pado ho tu dirimu. Na ibaen ni Tuhan i adong do hikmah na godang i balik ni on. Pala na ibaen mi, tongkin nai tarjadi ancitan pado on, songon dia ibaen ko? Manyosal ko, ning Nabi Isa. Aha ma ning bayo i? Ya Nabi Allah, yakin au. Pala mangolu mulak istringki, inda tarjadi tu hami na dua, kecuali kebahagiaan. Na bangil ni bayo i, tima. Ma idokon, nda manangion. Akhirna aha ma ning Nabi Isa? Anggo na so itangionmu na idokon, jadi. Pala mangolu istrimi, tarjadi tu ho na lebih ancit pambaen nia, tingon na mateon nia, taonkon, ning Nabi Isa. Jadi ya Nabi Allah. Dia ma kuburan nai, ning Nabi Isa ma dabo. Ipatidaon bayo i ma. Jongjong ma Nabi Isa di ginjang kuburan i mandoa, ya Allah, ya Tuhan, ise sajo pe da na i bagasan kuburan on, pangolu ma ia mulak. Amin, ning bayo. Marbuka ma kuburan i, jongjong ma on bagasan bayo na godang, na bolak indorana. Songon pantat ni wali do mamukona lomlom. Badanna songon gadung na itutung, matana na rara, obukna songon sapu ijuk na moso. Pala marsoda do ma laho mulak tu bagasan, tu dia mo kehe? Ia mo tu bagas ni alak, ulang patola mo ia masuk. Roa mo tuson, mamulak au. Tu dia do mamu? Karena ancit me. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah. Akhirna marsapa Nabi Isa, he bayo, on ma istrimi, ning Nabi Isa. Ya Nabi Allah, demi Allah, demi Tuhan, nda unjung au baya, marbagas do talak lai, ning bayo to. Mana bana? Akhirna, aha ning Nabi Isa, he bayo, ise do ho, ning Nabi Isa tu bayo na godang i. Ya Nabi Allah, so itandai ho au, ning bayo ma da. Au ma alak na jahat, dompak mangolu di ginjang ni dunia. Segala kajahatan na ukarejohon mei, na marsikater. Ya. Ada langa sikater i, judi online. Ada judi online, judi na onan ama na lain. Aso lain, i WC-an bisa marjudi. I kamaran bisa, i pokenan bisa. Na paling sedihna, adong alak na maninggal, marsikater ia isi. Jadi, salosi maramala-malan, dia do dongan, modal sedekah pe da, ninna bage ma. Au sonok non wambang ne modal sedekah i memang sadokah. Rupana, bahasa ni poso-poso, chip de te. On ma da, nte ning roangku sian tona on, alhamdulillah, inda dong. Oi. Inda dong i, ning roangku do ba. Mudah-mudahan antong salah kan i mantong. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah, inda manyinggung ona ya. Memang na mangonai kan i mantong. So sarupo dabo ita. Maksudna aha? So rap tujuanta na mangolu on inda dong kecuali hanya untuk mengharap kebahagiaan dunia dohot akhirat. Jadi on ma da, Kaum bapak, kaum ibu dirahmati ni Allah. Aha ma ning bayo i? Au ma ya Nabi Allah halak na paling jahat, na marjudi, na marzina, na marminum-minum, na paoto-oto halak, sude na hukarejohon. Dompak jo kau di sada lopo, minum au minum-minuman khomar na mamabukkon, inda iboto huboto-boto ro malaikat Israil mancabut nyawangku. Mate au dalam keadaan mabuk, mate pasik, inda sompat tubat. Makana 5 ari 5 borngin on na isiksa ma au di bagasan kuburki, na idakdak, na idege, na itutung, na ionyak, na iripuk-ripuk, ima sosongon on badan on, ya Nabi Allah, ning bayo. Aha ma ning bayo i, ya Nabi Allah, dompak ilen Tuhan di au kesempatan hidup. Mangido ampun ma au jolo tu Tuhan, tubat ma au, inda tahan au, ning bayo i. Astaghfirullahalazim, ning bayo i, boto ma. Mangido ampun ma au Tuhan kasalahanki. Itarimo Tuhan tubat ni bayo i, ro malaikat maut, icabutna mulak nyawa nai, mate mulak bayo i masuk tu bagasan kuburan i, akhirna martutup songon na biaso. Aha ma ning Nabi Isa tu bayo i, ya? He bayo, ternyata na sala alak do rupana ngana bana, ning Nabi Isa ma. Aha ma ning bayo i? Ima da ya Nabi Allah, ning ia dope. Na momo ma ilala bayo i ma sala alak. Amu pe non umak biarku i mon. Baen get modomna, ipake ho solop na i lambungmi. Aha ma ning anak boru i tu ho? Oi tek, solopku do i, ning anak boru i. Na malo ma ilala ho, ning ia. Iligi ia. Oh, bana do langa baru, ning ia. Ise ma na sala, tadi mentong. Na paling ancitna na mangolu on umak-umak nga ra isalaon. Carito ni amanta Mandiang Abdul Muthalib. Adong ning amanta i Magadolok umak-umak. Marbagas anak nia i Medan. Arrayo mulak ngon Medan, oban parmaenna alak Malayu Deli. Bo tobang-tobang na jolo mantong na so malo marbahasa Indonesia, ning anak boru i ma da bo, pas alak ni nai ke tu lopo, "Bu, jalan ke air mana?" ning parmaenna on. Anak boru on nga mangarti bahasa Indonesia, "Anggo na get mardahan, ko dahan ma songon i tolu takar," ning anak boru tobang i. Rupa anak boru on ma get sosak get tu aek. "Bu," ning anak boru i, "jalan ke air mana?" "Na bangil ma ho tong dokonon," ning ia. "Pala get mardahan ko, dahan ma songon i tolu takar," ning anak boru i. Mur ma sosak, "Bu, jalan ke air mana?" "Ah," ning anak boru i, "na bangil. Dahan ma songon i tolu takar." Baen songgakna, ro alak lae ingon lopo, alak lae ni anak boru i, "Maua da lang umak," ning an bayo on tu umak nia. "Olo tong ma idokon, pala get mardahan ia, dahan ia ma tolu takar." "Apa de," ning bayo i tong. Mangido mo, coba. Aha ma ning anak boru i, "Mau ke air. Tak tahu jalannya," ning anak boru i. "Oh, umak, na get tu aek do ia da bo. Nda iboto ia dalanna," ning anak nia on. "Nga idokon ia tong nangkin," ning umak-umak i. Ise de na oto? Mae? Nda ra isalaon. Masalah. Kan betul. Akhirna. On ma da. Tai bobo pe songon i. Nga om na umak-umak i. Manombo guru on pe na pintaran ilalana. Tai na sala do. Adong muse guru bahasa Indonesia di sada SD. Ia guru bahasa Indonesia, tai nga malo ia marbahasa Indonesia. Aha ma ning ia tu murid nia i, marcarito ma ia anak na manek botik. Aha ma ning ia, "Lalu dipanjatnyalah pepaya itu," ning na malo. "Lalu diambilnya dengan tangannya," ning na malo. Rupana malamun, malalai tangan ni anak on. Nga iboto ia sanga songon dia mandokna. "Lalu dipola-polanya," ning ia tong. Sidung. Kan ima. Ima so inda tole ita marasa pintar. Kan on mantong. Anggo pintar ilala, inda tarajari. Bayo nangkinan pe da bo na so tarajari de. Ma idokon Nabinta Isa, bahasona, padean ma na mate ia. Aha do ning ia, ya Nabi Allah, paling denggan, ya Nabi Allah, pala mangolu ia, bahagia dami i leng ning bayo. Akhirna, ima nangkin so idoakkon Nabi Isa bo sala kuburan. Dung sala kuburan, aha ma ning bayo i? Ya Nabi Allah, ancitan muse dope ulala na onan. Maua langa, ya Nabi Allah, nga na saudara au. 5 ari na lewat dua na maninggal di kampung on, padonok-donok ibaen kalai kuburanna ning bayo. Dung ni, di ari pertama dope, baen lalena ulala, baen situtuna au na tangisi nga uboto lalu sanga tu dia au kehe. Boi ginjang kuburan ni bayo do na tangisi ning bayo. Iambang ia. Na kuburan ni istri ni ai, pe na itangisan ni ai kuburan ni dongan. Au pe na mabiar na umak sada do on. Mala ke hamu siarah manjelang puaso on matamu i na mandung kabur-kabur, nda lupa marban kacamata. Pala lupa marban kacamata sala baca mei. Aturan i tongaan do kuburan ni ai i, ibaca hamu mei na i pangkalonan. Akhirna, boro carito, aso dibaen eteknya alak Sikulum i ninna mei do. I siarah i uda alak Sitoras, padahal i tongaan do uda ni alak ian. Mangkuling anak boru, ulang pe heran mantan ni i na jolo ningia, muse dope tamba. Berarti na ipasala-sala kan i mentong. Mengenang masa lalu mei bahasana. Oh, bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah. On ma soro kaji pareso jolo. Kan i mentong. Olo, ulang macopat tu. Akhirna nangkin, aha ma ning bayo i, ya Nabi Allah, lupana, ancit na ulala na tangis i na i ginjang kuburan ni bayo i dei, aha ma ning Nabi Isa, ligi jolo sanga dia do ibana kuburan ni istrimi. Ya Nabi Allah, mau pareso on do ning bayo i. Ligi jolo denggan, naron sala do akkon buse ning Nabi Isa. Kan i mentong, aha ma ning bayo i, bana mon ya Nabi Allah. Mandoa Nabi Isa. Ya Allah, ya Tuhan, ise sajo pe na i bagasan kuburan on, pangolu ma ia mulak. Amin, ning bayo i. Marbuka kuburan i, jongjong on bagasan ba anak boru na deges, na torang wajahna son bulan purnama. Inda tahan anak bayo i na so marcarito, ya Nabi Allah, on ma istringki ning bayo i ma. Aha ning Nabi Isa, mau uboto mei, lean bayo. Soni ma mu umak. Pala gadis hamu i memu i ke ma mu tumaga, manabusi tintin do ameh satonga. Dung ipake ho tintin i borngin, na get tibu mo manyogot ari aso, get marcarito di tapian an. Na adong dope sabunmu, manginjam sabun ma di alak aso, soni da. Ia do, amu mei. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah Ta'ala. On ma na mangoluon, inda tarpasimpan iba da bo ma, anggo jabat adong di iba. Ima sidokon kalak i, songon na so unjung utuon. Ila. On ma na mangoluon. Jadi kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah. Akhirna nangkin, dung jongjong anak boru i, aha ma sipaingot ni Nabi Isa tu bayo i. He bayo, mulak ma mu tu amuan, pature ma istrimon denggan. Pala tarjadi tu amu na dua, tongkin nai na lebih borat dope sian on, bisa jadi lebih ancit parasaanmu tongkin nai pambaen ni istrimon, ulang aduon tu au, ning Nabi Isa, ulang ko manongkar tu Tuhan, giotmu dei taonkon, ning Nabi Isa. Aha ma ning bayo i, ya Nabi Allah, yakin do au, inda kan tarjadi tu ami na dua, kecuali kebahagiaan. Dia do ma, borat sira tami tua. Aso, inda manang ion na idokon, kan i mentong. Akhirna, tapi sebelum lanjut caritonta on ma, hucaritoon jolo pengalamanku mangaji i sada kampung. Mangaji oya di Rau-Rau Panjaringan. Adong donganku sajuguan Tobang-Tobang marumur 75 ma ning tua i ia. Lobena na bontar, huingot bajuna pe na bontar. Get mulak au jam 2 ma ari. Ro dope tu kareta i tiop na tanganku ngon pudi. Ulang jolo mulak amang i ninna. Adi ayah ningku, tulis jolo doa nangkinan. Doa na dia ningku, na mangolui mulak. Ninna ma dabo. Au pe dia ma dapot au, ima so bahasa dita. Kan i mentong. Anggo na dapot au gari. Nda jau ro mangaji tuson aso, sibuk menerima tamu dengan pangoluan. Ia do. Akhirna aha ma ningku tu ayah, inda dabo ayah na dapot au i. Caritona dei ningku, aha ma ning Tobang-Tobang i, serius do dabo ninna ma. Au jat pabebege serius, adaboru di na huingot, serius kau kan ninna. Jadi, aha, akhirna ningku ma tu ayah i, ida bo ayah tamsilan dei, ida bo ayah carito dei ningku, mau ama, renge ma ilu nai, sonon do dabo amang. Nang udamu do, ninna ma dabo. Maua ningku, ma 3 taon dung maninggal. Gari kan dapot au do ahi, ma ke udahkon nga sada-sada au be i bagas, ninna ma baya. Au pe sabotulna, ibodo rohangku tentong songon dia ma ubaen. Mukjizat de tu Nabi Isa, namun kemudian carito isi ta na porlu ison, ulang mambantah tu takdir ni tu Tuhan, i do, on naron busengan, mulak au, nda dung na ra mulak ayah-ayah on, kan i mentong. Painte jolo amang, ninna buse ima so carito on on, mabiar au non marlambat so mulak. Mangido mo, te, kaum bapak, kaum ibu, na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirna, isuru Nabi Isa ma mulak ma mu tu amuan. Rupana dung abis tanah perwakafan i adong ma sotik dalan na manangkok. Rupana na manangkok on nda lalu bayo i be, umitir tot nia, malebol tok nia, get modom mata nia, poning ulu nia. Aha ma ningia tu istiri nia i, mararian kita jolo dongan ama na get modom kulala. Aha ma ning istiri nia i, tajalai ma parsilaungan. Adong ma i sadun ayu, marsilaung ma alai isi. Juk istiri nia on i samping nia, gulung ia tarpodom langsung. Rupana lewat ma anak ni raja, na tampan, na gagah, na bontar kalakna, na markudo. I balakang adong prajurit mangihutkonna. Pala saro sannari uma na markudo i, amu inang mujing-mujing, marpajero cepot me. Por do roamu mangalap ko na marpajero. Dok tongkin nai laos jadi i rentalna. Olo, ngana tagi, isambut me di sadun bo. I lombang, di lopo ni Laksiajanan. Olo, marpajero mantong, ise didongani ningna, alak sian tona, ningna me tongkin nai. Jadi rupana nangkin, on ma bahasona bayo i, baen na markudo on ma da. Anak boru i pe, rupa bayo on parjolo mangida anak boru i. Idokon ia ma tu pangikut prajurit nia on. Deges do ida amu anak boru ni Toruayuanan. Aha ma ning kalai. Deges. Bayo i pe ntong, ipio ia ma da. Iilap ia. Ro anak boru i, ida anak boru i ntong na ipio nai. Topotkon ia. Au de na ipiomi, ningia ma da bo. Olo. Asi pio ho au. Manyapai ho sanga ra ho rap dohot au. Harana au anak ni raja do au, pala ra ho tu istana huoban sonang ko. Nda tarpabege-bege anak boru i, aha ma ningia, jadi marpikir au jolo tongkin. Amu umak di sian tona on pala ke amu tu Saba, modom dope i bagas, adong da molo get marpikir marbagas di tonga Saba an. Marbagas i bagari mulak ngai sai loso kalak lain iba ning roa nia. Naron. Mangido maaf. Jadi on ma da. Akhirna nangkin ma marpikir anak boru i na giot marbagas. Ternyata bele-bele songon i tarsonggot bayo i, iligi ia nga adong be istiri nia i samping nia. Ida ia ma mangecek dot bayo na markudo. Ikojar godangkon ia, aha ma ningia tu bayo i, kurang ajar, ningia ma da bo. Aha de i, ning bayo i. Get ilojongkon ko da borungku. Nda dang lojongkon da borumu au, ning bayo i. Oli, manyapai ia do au sanga la ra ia rap dohot au. Peto langa, ning bayo i tu istiri nia i. Peto, ning anak boru i to. Oli ra ho, marpikir ning anak boru i. Jadi, ngana tilako me. Aha ma ning bayo i, ancit na baya ulala, na matei ho di ari pesta pernikahanta, lima ari lima borngin ujagoi kuburanmi, inda mangan-mangan, inda minum-minum, inda modom-modom. Untung na malewat Nabi Isa, ipangidohon ia tu Tuhan so mangolu ho, dung mangolu ho, songon on ma get ke dope ho dot kalak, itinggalkon ko au ning bayo i. Aha ma ning anak boru i, baen na oto ho, ning anak boru i muse dope tamba. Ya do. Akhirna aha ma ning anak boru i, nga adong be gunana tapalambat-lambat ison, ke tani ning anak boru i. Akhirna manaek anak boru i tu kudo i, pacu anak ni raja i kudo. Aha ma ning anak boru i, dadah, selamat tinggal. Akhirna, baen putus asa na bayo i, baen marsak dohot ancit na roa nia nga iboto ia sanga tu dia andoskon be. Marsua batang ni lancet, batang ni lancet iutur. Marsua batang ni pining, batang ni pining iutuk. Marsua batang pisang, batang ni pisang icipak. Marsua dot Nabi Isa i tonga dalan. Aha ma ning Nabi Isa, he bayo, maidia istrimi? Ya Nabi Allah, ancitan dope na onan. Pilih. Dia ancitan na unang lojongkon, paro na putuskon. Na pengalaman, angkat tangan. Amu inang. Amu ntong nga mangalojongkon kamu te. O na putuskon. Sobar ko inang. Pala sobar ko, insya Allah, ro na paling deges gontina do. Te manarimo ketentuan ni Tuhan. Ulang-ulang na manyape ho na pertama i na parsikater do. Olo, sobar ma ho te. Anggo na ninna do ida ho paniop ni HP na bo. Au amu i. Angkon na ninna do. Anggo na ninna paniop ni HP na ulang. Angkon songon on do. Anggo songon on na teleng di akalna. Songon on baru lidang. Ima so adong pantun ni halak Mandailing. Pala mamupuk tu Saba, ulang lupa mamake kurater. Bahat sannari alak na monggot. Bawa. Pamasang ni sikater, kan on mantong. Monggot, asa monggot. Tai tonga borngin get ke hami taksiah tu Riau, maroban daganak on Purba. Ngot ma bayo ngon bagas nia, ilojong ia tu motor i. Aha ma ning i, au ambang bagi alak na rintik. Mau ma nia tu sopir nai, kirim ma jolo dongan marsapepe da ning bayo i. Na jam 3 ma da. Nga na rintik i. Mangido mo, kaum bapak, kaum ibu dirahmati ni Allah. Aso ntong nga sego akalta pala songon on ma. Jam 3 borngin, nang markeluarga do dai. Kaum bapak, kaum ibu dirahmati ni Allah. Kembali kita mulak. Akhirna nangkin. Dung ma nangkinan i marsodop Nabi Isa, aha ma ning bayo i. Ya Nabi Allah, ancitan dope ulala na onan, maua langa ning Nabi Isa. Ma ilojongkon kalak. Asa ipatola ho, ia do get kehe, kan on mantong. Ya Nabi Allah, bisa dope dongan mangido tolong, aha dei ning Nabi Isa. Doahkon jolo so mate ia mulak. Bo. On ma pala iba mangatur. Nga pe na tolap tu bagasan, ia dongkin mangido mangolu, ma ipangido ia mate mulak. Songon i ma na mangolu i. Pala giot niba ibaen. Kan i mantong. Bahagia do, nga adong lalu kebahagiaan. Bahkan ancit ni roha do nang dapot. Aha ma ning Nabi Isa, he bayo, on ma da na pamalo-maloon i ho. Inda iboto ho na lebih deges maninggal istrimi, sugari nga mancit rohamu, ning Nabi Isa. Ya Nabi Allah, nga uboto ntong, ning ia. Kan i mantong. Akhirna aha ma ning Nabi Isa, iboto ho do ibalik ni on, sanga aha rahasia na akan terjadi. Inda ning bayo i. Tangion. Sugari iboto ho, manyosal ko ning Nabi Isa. Ingot ko do sala doahkon kita kuburan jongjong bayo na lomlom. Dung ni tubat ia, uingot. Bayo i alak ahli maksiat dei mate pertama mate maksiat isiksa i bagasan kubur. Namun sala doahkon kita ning Nabi Isa. Mangolu ia. Akhirna tubat ia, itarimo Tuhan tubat nia i, mate paduan ulina, husnul khotimah, nda isiksa Tuhan ia, dot calon penghuni sorga ma i bayo i. Aha ma ning bayo i, ya Nabi Allah, maruntung ia. Jadi, istri ning Nabi Isa, ia mate mangalaksanaon sunnah ni Nabi. Paduana mate mancit boi tok dapot ia mate sahid dunia. Nda isiksa i bagasan kubur nia, nangkan calon penghuni sorga dei sugari istrimi. Namun gara-garamu, aha ma na malo ilala ho, ning Nabi Isa. Ipangidoon ko so mangolu ia mulak, nimmu get bahagia amu na dua. Ternyata dung mangolu ia, itinggalkon ia ho suami nia na sah. Ke ia dot anak ni raja, na so sah do alak lain disia. Bahkan, i tongan dalan, on pe ro mon malaikat maut mancabut nyawa nia, mate ma istrimi di tongan dalan, ipainte malaikat ma i bagasan kubur, manyiksana sampe ari kiamat, dohot istrimi calon penghuni neraka ma i. Aha ma ning bayo i, ya Nabi Allah, sugari uboto na songon i, inda upangidoon i, on pe ya Nabi Allah, manyosal au. Ya. Manyosal. Aso manyosal, tai nga na lalu marbagas dot anak ni raja i do, ia pe nga lalu marlago alak sian tona. So dipalak ko baya so di au, so dialak ko baya so di au. Aso nga manyosal, nga adong na lalu. Anak ni raja i pe nga lalu, ia pe nga lalu. Akhirna, na bahagia i, lalu do. Inda. Olat ni angan-angan. Ita pe umak na mangolu on, i rohanta na bahatan dei angan-anganta. Namun angan-angan i pasandar tu kekuasaan ni Allah, tu ketentuan ni Allah. Anggo ita sandarkon angan-angan niba i tu ketentuan ni Tuhan, insya Allah i ma na paling sonang. Manombo da umak amu pe, na jotjot damon marnipi jadi alak na kayo. Tai dung ngot, miskin mulak. Beto. Au pe na unjung do marnipi ompak modom marmotor. Dung ngot, nga na adong sanga aha. Kan on mantong. Jadi aha do maksud ni i, ita on na mangolu on hanya manarimo ketentuan ma ia. Maka marusaho ita sedaya mampunta mandalani parentah ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anggo rasoki nangkon iatur. Aso, ma ijamin ni Tuhan ma rasoki niba, ulang kamu umak mabiar na so mangan, sahinggo baen biar na so mangan, ra do ma ia dot markoperasi. Adong dei. Anggo dia mian. Markoperasi, baen bahat na utang nia di parkoperasi i, itinggalkon ia anak nia dot suami nia i bagas i mardagang 3 bulan. Umak, Adong do ison? Adong. Jujuran ayah-ayah. Aso, umak-umak pelakuna. Jadi, dua umak musuh ni Tuhan di ginjang ni dunia on boto. Na pertama alak na mangan riba. Na paduana alak na mamusuhi kekasih ni Tuhan. Dia ma na mangan riba i, tarmasuk ma nangkinan i markoperasi simpan pinjam, adong bungana. Salang sahabat sajo na jolo, marutang sahabat tu Rasulullah, rupa mamolus dalan na landit kalai. Ya Rasulullah, dia so jingjing solopmi ning sahabat. Anggo baen patunda ni utangmi nangkon jingjing solopkon ning Nabinta. Aso, baen biarna ulang tarjadi saro-saritana mambuat keuntungan tingon pautangkon. Harani aha ning ulamanta di fikih, kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba. Tiop-tiop pautangkon mangambil untung ngon utang ni ai, pautangkon i, maka riba ma i. Maua ma ning ia. On nang uda dia jolo manginjam epeng i 100. Nga maua, te iba dongan, leng jau 10.000 sapoken. Ning ia. Kanan mantong. On ma riba i. Aso ilehen i. Ahana de, nga na get manolong i berarti. Berarti get manjalaki keuntungan tingon pautangkon. Kanan mantong. Pala yakin iba ning Nabinta nga adong rasoki niba na halal di ginjang dunia on, ro ma na haram. Tapi pala yakin dope iba adong rasoki niba na halal, insya Allah na haram i pe mandao. Tentong umak konsepna na mangolon sanari aha do ma. Ulang ma jolo na halal, na haram borat ning ia. Bo na haram ro. Kanan mantong. Kaum bapak, kaum ibu na rahmati ni Allah. Maka ulang kita dot sugari. Aso, on ma nangkinan na didok ni Nabinta. Di akhir zamanta on na get kiamat dunia i, riba manjadi bala ma i di manusia i. Baru na paduana, ise ma musuh ni Tuhan? Alak na goyak roana, na mambonci alak na malim, bahang kalak on masojid on ia i Sabaan, ayah ni ise ma dongan na bahang i, ning ia ma dabo. Oh, ayah si Ter-ter, ning na ma dabo. Dung ni, na jahat ma dongan sora i, songon ambeng na isarat, umpadoan ia i, ning ia. Mardosa huma. Ise ma dongan na marsanji i, ning ia muse tu bujing-bujing, boru si aha i de. Peto ma na so adong sora ni alai na deges. Ning ia muse de pe tambana. Alai saompung na bo sangajo. Nga na adong isi sora tangion konon ning ia. Ihino ia alak na mangkarejohon na denggan di bagasan agama. Musuh ni Tuhan. Masih inda tolai. Makana pala songon dia pe na mangobankon di agama on. Pala ia imom, ia ma. Paro-paro nga adong imom. Biar. Pala ia bahang ia ma, paro-paro nga adong na bahang. Tarom kita. Namun pala adong salana, tole ta marsipaingot-ingotan. Ibaen ia ntong, hayya 'alas shalah, ning ia ntong. Panjangkon do da bolam nai, ning iba, tola. Jadi adong na bahang i sada kampung, bet kecopatna da bahang i. Ibuat ia mik. Rupa saro-saro itana ning roangku na badongot modom, mabiar ilangkap kalak. Bo bahang ia, rupana saro-saro itana na marnipi-nipi dope na urang pas dope ingotan i. Hayya 'alal falah. Ning bae ma dabo. Bo silop ia. Aso ntong bae hayya 'alal falah, nga pe baca hayya 'alas shalah ning roa ni. Boi baen ia tu mik i. Hayya 'alas shalah do tele ning bae. Ima baen situtuna. Ita pe na get bahang on dongan ligi-ligi waktu. Tongkin nai bo bahang ia jam 4. Alo, maksudna, na mangkarejohon agama on angkon na sempurna mantong. Bo songon dia ntong bahang i, pake hayya 'alas shalah do tele. Alo. Boi ulakan, anon mantong. Kaum bapak, kaum ibu na rahmati ni Allah. Pala uligi umak matamuyu, mamalungun mamutu asur na buruk i. Beto. Tatutup ma kaji on. Sampe jam piga do on? Au ning roangku nga songon i, marpokat ma hita mambaen parayaan saulak nai. Saulak modom hita so modom. Jadi on ma da kembali mulak nangkin, sebelum ita tutup kajinta on. Maka kesimpulan ita buat, na mangolui ginjang ni dunia on inda na onok-onok, sadari saborngin. Makana na porlu ita na mangolu on aha do ma, amal ibadat do ma ita pabahat. Makana pala inda ra ita maramal ibadat, saulak on manyosal kita. Anggo dunia on do umak tinggal do on. Anakmi, paling beteng anakmi ra paturi ho dompak sehat. Anggo dung matobang, marsipatune-tunean. Pala na godang nai, ning ia ma, au dabo na bahatan urusanku. Amu ma jolo, ning ia. Aha ma ning nomor 2 nai, au pe dabo Nda bahatan dalananku, ho ma jolo, ning ia. Akhirna uma, nga adong na ra paturi ho dung matobang, anggo dung ro nyaimu, nga giot jo makana ulang ko ra martinggal-tinggal ibadatmu, patunda ni holongmu tu anak, aso, tarkadang anak niba i pe dung magodangi sudena, anggo iba do, jat dung ro nyai niba, nga na adong i na ra paturi iba. Akhirna songon dia do, ibadat niba i do, pala na tinggal ibadat niba, kodok. Pala nangkinan i, na botul-botul manjalaki balanjo, ulang tinggal ibadat. Harani aha, na matobang i, saulak on, dompak so paturion do ite na giot kalak, nenekmu, ninna sajo. Anggo dung marnyae, media langa nenek nia, iparikan, na ninna do. Aso, ibaen ngananmu ma i lambung ni tataringan. Ima so adong sada anak boru, pitu anak nia markamaranggi. Togos-togos, godang-godang, marepeng-marepeng, tapi ia umak malarat, inda dong na ra pardulion ia, um mangaligi ia nga adong. Ternyata di sada waktu ben bilena parasaan nia, inda tarpataru ia be tu aek nia, harana ia na sobanna be meser. Akhirna, nga iboto anak boru i sanga tu dia ibaen ia be takotor nia, ibungkus ia di bit buruk, itambat ia, rambankon ia tu parapi. Akhirna, ipadokonkon ia di alak, pio jolo anakku na pitu i. Ro, aha ma ning ia tu anak nia i, o amang, na so uboto do umur on antong na get pondok ma. Ise hamu na ra paturi au, adong do amang simpananku i parapi ning anak boru i. Ulentongkin na ia bagian nia ma ise na ra paturi au. Bo marsiradu, ro anak na godang na ioban na ikan mas i godang. Putong anak boru, marsipaturi umakna ma, marsitutu ma paturi umak on. Aso, mangharapkon punjutan i. Bo, nga sadia onok. Ternyata, dung saro-saro i tana nangkin i, dung idokon ia na adong punjutan nia, anak nia on pe na marsitutu ma, onok dope ia mangolu. Tarnikmati ia dope jabat ni pature ni anak nia i. Akhirna, di sada waktu, urang sehat ma anak boru on. Dung urang sehat ia parah, on ma dalanna marpulang i tu rahmat ni Tuhan. Dung maninggal dunia anak boru i, marbadai ma anak nia i, patunda nia aha, get manjalai tangga. Ambe na ua do i, mangaligi simpanan na i parapi i. Na isi dope jasad ni umak i, ma marbadai manjalai tangga. Nga na kurang ajar ni. Akhirna, ipanaek abang nai ma tu parapi, dapot ia mantong na tungkus di abit buruk, ma masak sale ben onokna, ma ua do goran. Olo. Bo, na i parapi mantong masak timbus, kan ima. Irambankon ia tu toru, rupana ma pir, ma onok tu isi na simpan i manganjal-anjal tu pantar i. Inda pe ibuka dabo punjutan on. Marbadai ma, aha ma ning na godang nai. So hamu, bagianku do on. Aso ntong bagianmu, tedot da paturi umak ning nomor 2 nai. Mangkuling muse nomor 3, inda adil bai, au pe umakku do. Nga songon i be, pio jolo uda i malim i, so dot ia mambagina, so aman kita. Ipio malim i, o uda, tolong jolo dongane, mabiar au marbada ami dung son sotik paninggalan ni umak bo. Buka ma amang ning malim i, ibuka kalai, iambang malim i baya umak paut na tobang, ampe paut na poso, ima ia maiang, kan i mantong. Akhirna aha ma ning malim i, sula haroa nian tong mangidana, kotoran ni umak ni alai do iang. Aha ma ning malim i, anggo i do amang barangna, marbagi ma mu denggan, malo da mu i mambagina. Ning malim i, au ke mau ning ian tong. Akhirna, ise ma na maruntung, umak nai. Na adong. Makana umak ulang ko mabiar na matobang i. On ma carana, pala nga ra tong kine anakmi pature ho, songon i ma baen. Te biar kusada do, ma ison kalai bo. Mabocor tu le rahasia on. Da lalu biar de. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah. Ima ancitna na matobang i. Ima so adong pepatah, aha de i. 1000 orang, satu orang ibu bisa mengasuh 1000 orang anak, namun 1000 orang anak tidak sanggup mengasuh satu orang ibu. Sada do umak i, marbadai daganak i paturena. Sada ho do umak na jolo, ipature ho anakmu 13. Pardahankonna, adong na itompi, adong na iompa, adong na idulang, adong na isara. Ima sinajuang na umak i. Namun sada do umak i, nda tarpature. Aso, nda tarpature anak nai. O kaka, tu amuan jolo ning ia umak. Nangkon tu amian da bo, na kotoran di amian, ning ia muse dope. Songon dia so ulang lalu, kan ima. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah. Pesan tu amu amang. Anggi, na poso-poso, pala get sukses na mangolu, manjalaki kebahagiaan hidup, maka ning ulamanta adalah berbakti kepada orang tua ma. Ise halak na mambantah, ise halak na durhako tu kedua orang tua, lam yuflih abada, tidak akan mendapatkan kebahagiaan selama-lamanya. Jadi, makana adong sada amalan, pala ingin bahagia dunia akhirat, pala ingin iba bahagia ngon dunia on tu akhirat, maka satiop ari ulang lupa mandoahkon umak niba 15 noli sadari saborngin. Pala nga lalu, pinomat lima noli abis sumbayang. Songon dia ma, Rabbighfirli wali walidayya. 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 Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Insya Allah, inda malarat halak nai di dunia on dohot tu akhirat saulak on. On ma resepna. Jadi, hamu anggi naposo bulung dohot na uli bulung, baen perayaanmu do saborngin on, dompak so lupa au udokon ma jolo. Adong di hamu amalan na sangat ni deges, tongkin nai so dapot hamu calon atau istilahna pala hamu inang na uli bulung on, dapot hamu tongkin nai, insya Allah pendamping hidup na mangoban tu kebahagiaan dunia akhirat. Songon i jua alaklai poso-poso on, dapot hamu pendamping hidup na mangoban bahagia dunia akhirat. Aha ma ning ulamanta, pala adong ma waktuna ilala get marbagas, ibaca ma ning ia nangkin sambilan kali. Tiop abis sumbayang pardu, aha, surah Yasin ayat 13. Bacaanna, Wadrib lahum masalan ashabal qaryah iz ja'ahal mursalun. On dope so kaluar HP Android, masalah jodoh antong tina. Olo. Anggo nangkin, di padiar ni alai na sadaon ma i. Sugari nangkin malanga, kanan ma tu. Oh ya, nda cocok ba tu ita amalan on. Marmara di dongan. Nga pe mandapot poso-poso i, ma mangalojongkon tua i ninna tongkin nai. Olo. Akhirna ro carito. Mainan do na tobang pado na poso. Muse tongkin nai, kanan ma tu. Kaum bapak, kaum ibu nirahmati ni Allah. Jadi on ma do ma. Na mangoluhon hita, inda na unok. Namun, songon dia do, sebaik-baik ni halak na mangolu, na mamikirkon bekal akhiratna. Mangakana di ginjang ni dunia on, nga adong on kecuali karejonta ison hanya untuk ibadat semata-mata. Makana ulang gara-gara ni anak lale iba, ulang gara-gara ni harto lale iba, ulang gara-gara ni sudaro niba tongkin nai lale akhiratta. Dunia on santongkin do on. Ima so adong laguna. Holong pe roha na mardunia, holong pe roha tu daganak niba, di sada maso nangkan marsarak, harto na bolak marlimpah ruah, sudena iba ia pasti do tinggal. Harto na bolak marlimpah ruah, sudena iba ia pasti do tinggal. Ulang hita lalat na mardunia, mari ma hita kojar akhirat. Ulang hita lalat na mardunia, mari ma hita kojar akhirat. Anggo dung lalu tu liang lahat, iba ditinggalkon alak na bahat. Anggo dung lalu tu liang lahat, iba ditinggalkon alak na bahat. Di liang lahat sangat do ngalina, roha mabiar dohot manyosal. Di liang lahat sangat do ngalina, roha mabiar dohot manyosal, andai na bisa mulak tu dunia, pasti do hita taubat nasuha. Andai na bisa mulak tu dunia, pasti do hita taubat nasuha, pasti do hita taubat nasuha. Baen harani sakali ma i umak na mangoluhon. Maka satiop marbuat dosa hita, ulang lupa tubat tu Allah Ta'ala. Ita akui do, ita rasoi do na mangoluhon na bahatan dosanta, na bahatan kasalahanta, na bahatan kasilapanta, terutama na mangobankon parentah ni Allah Ta'ala on. Namun ita por rohanta bahagia dunia akhirat, maka ulang lupa ita baca istighfar, mangido ampun tu Allah satiop abis sumbayang pinomat tolu noli. Anggo dapot istighfar niajarkon ni mandiang buya i ma na jolongon maga. Aha, sayyidul istighfar, pala ibaca manyogot, mate iba sebelum terbenam mataniari, lidang tu sarugo. Ibaca magorib sebelum terbit mataniari, lidang tu sarugo. Dia ma i, nang iapil muyu i. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi, faghfir li fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Dapot dope umak? Dapot. Anggo dapot na inan, on ma sadeges-deges ni istighfar, i ma sidokon sayyidul istighfar, penghulu ni segala istighfar, on ma istighfar na paling deges ita amalkon, insya Allah iampunhon Tuhan dosa niba. Pala nga dapot istighfar na biaso i. Namun na terakhir do ma umak. Salolot ni na mangolu, ujung-ujungna muli mate. Sebelum parjolo ita tu hadirat ni Tuhan, na mangolu on ita pature ma dirinta. Harani aha? Pala manangkok tu Roburan, tarida ma Gunung Sorik Marapi, pala dung lalu tu kuburan an, baru taraso milas ni api. Dompak so itutung kita. Maua ma, mangido tu Tuhan, pala na mulak kita ngon ginjang dunia on, mate mariman ma nian sugari, di bagasan husnul khotimah. Pandokon ni Imam Abdullah Al-Haddad, pangarang ni Rotibul Haddad, sada ulama ngon negeri Yaman, aha ma ning beliau. Ise alak na mangamalkon istighfar, tapi istighfarna na onan do. Abis sumbayang magorib, aha, ibaca ia istighfar, dung abis sumbayang magorib, opat noli, itotopi ia selama hidup nia, mate ia tongkin nai, mate nai husnul khotimah di bagasan iman. Aha do husnul khotimah i, lidang ibaen Allah Ta'ala tu sarugo an, dot isambut para malaikat dot para bidadari. Aha ma istighfarna, tangion, hape inang, kaluarkon mulak hape nai. Nda sompat manulis on. Pala get manulis pe naron, len 10.000. Bo. Te tukang tulis, songon i do ba. Tangion. Astaghfirullahallazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Al-hayyul qayyum, allazi la yamut, wa atubu ilaih. Rabbighfirli wa liwalidayya. On ma istighfarna ayah dohot umak, pala ibaca opat noli abis sumbayang magorib, mate iba tongkin nai, insya Allah, baen na so tola do manjamin, Allah ma ia na bisa manjamin, maka alak nai insya Allah mate i bagasan iman dot husnul khotimah. Pandokon ni Sayyid Alawi, pandokon ni Sayyid Abdullah, pandokon ni Imam Abdullah Al-Haddad. Jadi on ma da, mudah-mudahan pala na por do rohanta ita amalkon, pala nga dapot ipatuliskon pe jadi rohanta i padongan marjanji sada ma na tartulis au. Pala get ipafotokopion, salah satu sanga ise ma ipafotokopion di kampung tau. Tile. Pala get, pala nangkinan i get manangion do, ma irekam ni borunta ma ison bo, bujing-bujing, mudah-mudahan madong ma di HP ni alai. Kan i mantong. Kaum bapak, kaum ibu na dirahmati ni Allah, on pe baen semangatta do ma na mangaji on. Pala wida-wida ma matamu, jotjot ma pitpit. Olo, na ipabuka-buka do ma. Adong ning rohangku na torang na sajo do ma inang modom me. Adong do mata ni alak i torang te ma modom. I ma na idokon ning kalai panjago ni panangko. Adong do ma torang matana i modom te. Nga barani do panangko i ambang ia nangot. Ampe na modom. Jadi on ma jolo kajinta, mudah-mudahan kajinta on di ari na saborngin on marguna, marmanfaat di hita, dot mandoa hita turun rahmat ni Allah Ta'ala, terutama tu kampungta on, kampung Siantona on, pala uingot Siantona on, kampung ni alak na bersejarah, kampung ni Tuan Syekh, na jolo amu me parjolo ma mangajari alak Barzanji, pala marcarito tua i na jolo mayutan di hita an. Ison dope ning ia Barzanji na jolo i malam 12 Rabiul Awal, dot dope au marsiajar, uingot dope laguna. Nabi Muhammad anak Abdullah, nama ibunya Siti Aminah, dilahirkan di tanah Makkah Rabiul Awal di tahun gajah. Nabi lahir di pagi hari, keganjilan banyak terjadi, mata bercelak harum kesturi, semenjak kecil Nabi terpuji. Selama hidup Nabi pilihan, Islam jaya jadi tujuan. Abu Bakar, Umar, dan Utsman, juga Ali, sahabat bantuan. Ya Allah, tunjuki kami di dalam Islam sampai ke mati, syafaat Nabi diharap nanti yaumil mahsyar sampai ke titi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ima marhaban ni tobang-tobang na jolo ngon Siantona mei. Sannari bujing-bujing Siantona adong ma laguna. Bila aku melihat, ning na doma. Nga adong na mandapot be. Dapot hamu do inang? Inda, kan i mantong. Ima da so nga godang rohanta nangkinan i peringatan on. Aso mana bahatan kita lupa tu sejarah ni Muhammad. Ibaen aha iagoon alak Yahudi i na so Islam i, so teralihkon kita, nga godang roha niba be agama niba i. Aha ma ning iba pala i laguna, ketinggalan zaman. Kan i. Jadi on do na ibana. Makana di ari saborngin on mudah-mudahan termasuk kita alak na mancintai Nabinta, dot mandapot syafaat ni Nabinta saulak on di yaumil mahsyar, dot mudah-mudahan ita calon penghuni sorga. Amin ya rabbal alamin. On ma jolo kajinta, mudah-mudahan marguna songon on gun dunia on sampe tu pudi ni ari. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa bihi nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum mandoa kita ayah dohot umak, mangido hita tu Allah Ta'ala, iangkat Allah Ta'ala panyakit ngon badanta, dot iangkat Allah Ta'ala bala ngon kampungta on, dot mudah-mudahan nian sude suan-suanan, dot nian sude gari binatang peliharanta, aman dao ti ngon bala, sehat kita, dot mudah-mudahan kampungta on kampung ni alak na mariman, ulang nian adong sugari na marbada. Dot mudah-mudahan ilen Allah Ta'ala on poso-poso dot bujing-bujing on manjadi alak-alak na denggan, dohot mudah-mudahan alai alak na soleh dot na soleha, songon i anak dohot borunta. Dot ilen Allah Ta'ala pintu ni rasoki marbuka di ita, mudah-mudahan ilen Tuhan di ita balanjo, maramal ibadat, ti ngon rasoki na halal dohot na borkat. Ibuka Tuhan pintu langit, songon i pintu ni tano, mudah-mudahan marroan nian sugari momo rasokinta, dot rondah ibaen Allah Subhanahu wa Ta'ala. dot mangido hita tu Tuhan, pala mate hita saulak on i bagasan iman dot husnul khotimah. Ala hazihin niyah wa kullu niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna allazi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ya rabbal alamin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma ij'al jam'ana hadza ya Allah jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan ma'suma. Wa la taj'al Allahumma syaqiyyan wa la mahruma. Wahdina ya Allah siratan mustaqima. Ilahi tammimil ni'ma alaina wa waffiqna li syukrika ma baqina. Ilahi tammimil ni'ma alaina wa waffiqna li syukrika ma baqina. Ilahi tammimil ni'ma alaina wa waffiqna li syukrika ma baqina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.